Nihin caan ṭha sunglawi kan hmuh ṭhan caah kai lawm. Nizan kha kalei khan kan thei lo ti thawng ka theih i mah tluk fak nawn te au lengmang ko zia dah thei tuk pek rak dir sawsawh ko hi ka ti. A paam ngai te khin ka ruat i kei ko aw hi thang deuh ka au poah ah khin a chungah pil i tlau chin mi khi si ko. I ka au deuh deuh poah ah khin a chunglei tu ah tlau dih te lai. I Khika lei khin theihfian deuh lo um si ahcun ka thei bak lo hi tiah ti khawh kha van kan zuam te ko lo ti. Nihin zong minung tampi kan van i tong kho ṭhan hna kai lawm tuk. I keimah zong duhfak ngai tein ka rak i tim tuah i ka duhfah bantukin caan a um ve hlei ti lo tikah khan kai laklawh dih cang tu i zeitindah kan chim hna lai ti zong ka van fiang ti lo. Sinain a tawi khawh chung tawi tein chim khawh kha kan i zuam lai i tu nihin cu kei khua nan van nan vun ka chawkanh ngai i khua ka van hnu dengmang pakua le tlawmpal pahra pakua le kul leng ah a khin lawaka hrawng khi ka phan mu ka le khin khual he kan um i ka thin a lin dih cang kai ka pusa tho dih ka thlan chuak nek dih mu mi nih rak hngah ding kha ka celh lomi ka si ko sia tling phone ka chawnh i tlai phone ti lo ka rak nam chi ka motor mong kha ka muna salan lau ngai lai te ka ruat rang tatang ka thua i harnak um lo tein kan van i tong kho hna i caan khel tein kan van thut dir ṭi khawh ca khan kai lawm tuk i nizan tiang kan cawnmi ah hin sualnak ruangah vawlei ah hi harnak ai thawknak le cu harnak pi nih a kan thuam lio ah hin Pathian nih a kan umpinak kong kha mah pahnih te lawng cu kan cawn manh rih i kan hun peh dih ding ka duhmi cu ziah Pathian nih a kan umpi ko ah cu harnak pi cu kan ton ti kha question a si. Sinain harnak kan ton cuahmahmi cu tinhmi a ngei ko Pathian nih tinhmi a ngei. Cu tinhmi a ngeihmi tlinter awk ding ca Bible ca hin harnak a tuarmi hna nih hen rak in i Pathian tinhmi program an rak tlamtlinh khawhnak kha vun peh ṭhan khi ka duhmi si. Cuti i Pathian tinhmi program harnak chungin tlamtlinter khawhnak ding caah cun a herhmi cu zumhnak ṭhawn kha si, fek tein dir kha si. Cu fek te kan dirnak nih cun teinak a kan pek lai i kan harnak pi kha a ṭhami muisam cuang kan thlen khawh ve lai mu. Caan chia kha caan ṭha kan ser khawh lai ti tutan ka saduh ka thahmi cu si. Cu vialte kan theih cun kir khawh zong si mu. Pathian nih harnak chungah a kan umpi, a kan umpi i a kan dirpi. Zeiruangah ton hi a kan senh ko. Ton a kan senhnak cu kan nun in miatnak a um, hlawknak a um. Harnak nih hlawknak tampi kan nun ah rian a ṭuan ve. Cu hlawknak a tlin khawhnak ding ca tu ahcun kanmah nun ah khan fak piin thazaang chuah, Bawipa i bochannak he teiman thluk i dongh tiang te zumhtlak tein kal vailamtah kong zong kha kan ṭial chih mu. Zumhtlak tein thih tiang intuarnak nih khin teinak hei chuahpinak kong le cu teinak tu nih cun kan tuarmi fahnak i a phi kha ke ṭhatnak pi a then, muisam dang pi a cuanter timi kha nihin i ka cauk a um tuning te kha ka chim manh lo zong ka nan vun fian ding ah khan ka vun duhmi te kha si mu. Bible ca ka vun rel ta lai maw? Matthai thawngṭha dal 20 le dal linak relnak pali in ka vun rel lai. Duhsah tein rak ngai hmanh u. Jesuh nih cun i ralring u law ahohmanh i hlenter hna hlah u. Zeicahtiah ka min in mi tampi an ra lai i keimah hi Messiah cu ka si tiah an ti lai i mi tampi kha an hlen hna lai. Lam nai i an i tuknak thawng le lamhla i an i tuknak thawng kha nan theih hna lai. Sihmanhsehlaw nan awlokchong hlah u. Cu bantuk thil cu an um hrimhrim awk a si ko. Asinain a donghnak a phan cang tinak a si lo. A donghnak a phan cang tinak a si lo. Cute cu nan thinlung ah rian ṭuan seh ti. Ram khat le ram khat an i do lai, peng khat le peng khat an i do an i tu lai. A kan kip ah mangṭam le lihnin a tlung lai. Hi vialte hi nau chuah lai nganfah a hmasa bik bantuk an si. Cun mi nih an in tlaih hna i dan tat awkah an in chanh hna lai i an in thah hna lai. Keimah ruangah mi vialte nih an in huat hna lai. Cu caan ah cun mi tampi nih cun an zumhnak kha an hlawt lai i sorry mi tampi nih an zumhnak kha an hlawt lai i pakhat le pakhat an i rawi lai i pakhat le pakhat an i hua lai. Cun nal profet tampi an chuak lai i mi tampi an hlen hna lai. Ṭhatlonak kha a karh tuk lai caah mi tampi cu an dawtnak kha a dai lai. Sihmanhsehlaw a dongh tiangin a fekmi cu khamh an si lai. Cucu nihin hi bia hi vawlei caan a dongh lainak i hmelchunhnak thil Jesuh Khrih nih a rak chimmi harnak kong kha an si. Sihmanhsehlaw Luka chung kan rel tikah hi harnak hi atu nai zong a vun tel kha a dong cang lai tinak si lo. Hi caan ah hin thawngṭha nan chimnak ding ca tu i caan ṭha nan ser awk si tiah Luka nih cun a tenhmi si mu. Harnak kan tonmi chung tu ah hin caan ṭha ah ser khawh ding kha Luk hi Bible ca nih kan cawnpiakmi si. Harnak cu sualnak a tam zat in a karhmi kha si ko. Sualnak a ṭhang deuh lai, buainak karh deuhdeuh lai. Cucu fiang ko lo mei tu hi. Kan ṭhang deuhdeuh, kan sual deuhdeuh, kan sual deuhdeuh, harnak a tlung deuhdeuh. Kan theih cawk lo harnak an i chap chin lengmang. Cucu vawlei umtuning si ko. Cutluk harnak chung i kan um lio balte ahcun caan ṭha kan ser thiam i a dongh tiang te fek tein kan nun khawh tikah cucu khamh kan si lainak kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a vun kan chimhmi te cu si. Cucu te cu Luka thawngṭha dal 20 le dal li ah i bia kha vun laktak ka duhmi si. Eh, nizan kan bia kan vun peh a si ahcun Pathian nih a kan umpi, a kan umpi ko cun zei ruang dah harnak cu kan ton kun timi te kha hika question kha si. Zei ruangah ti ahcun kan rel dih ti hna lai lo i pakhatnak ah harnak cu hika in ka ṭial lo maw? Harnak a ummi vawlei ah kan um caah harnak ton lo awk hrial awk a ṭha lo kan tong lai. Cucu hngalh cia ka ṭial lo maw? Pakhatnak i ka ṭialmi cu tlak 16nak ah khan um lai 16nak A nak ah khan maw? Bawipa mi hman cu an nunnak a hrawh hmasat hna. Mi hman a timh lengmangmi hna mingan pawl kha te Bible ca chungah maw silo vawlei cung minthang pawl maw Bawipa nih hman a timh hna paoh ah hin an nun hi harnak in an dihlak harnak a tongmi lawngte khan si. Milian minthang kan timi paoh hi harnak he ai ṭhen lomi lawngte an si. Mah ca cun Charles Spurgeon kan timi pa nih a timi cu Bawipa nih a liannganmi minung a ser hna hlan ah hin a nunnak an nunnak a khuai, a thlehbauh, a hrawh hmasa hna tiah a ti. Mingan pipi an i chuah hlan ah hin Bawipa nih an nun kha a thlehbauh hmasa dih hna, a hrawh cikcek hmasa dih hnu ah mingan milianngan an i ser ti kha hika hin Spurgeon hmuh ning si. Phundang chim ahcun Bawipa nih kan zumhnak kha a hun hneksak tinak si ko ni zan ah voi tampi kan chim. Mah ruang ahcun vawlei ah hin harnak ton dingah Bawipa nih a kan senh ko ti kha pakhatnak maw. Cun pahnihnak cu harnak ton hi zumtu kan cami puai si ka chim ti lo ni zan ah tampi kan chim cang nain a donghnak lei te kha zei ruang na zumtu nih hin hneksaknak cu kan ton taktak ti le harnak cu kan ton taktak ti ahcun thil pali te um lai tang dok tang tlang ah khan Bible ca te he langmi um maw zumtu taktak kan si le si lo kha hneksaknak caah Peter Peter pakhatnak si lai ma kha cakuat pakhatnak maw Peter pakhat cakuat pakhatnak dal khat relnak pasarih in pakua tiang kha cun kan nunnak remh a duh caah remh le sersiam a duh caah phungthluk bia dal thum hlei khat in 12 tiang kha maw cu ruangah cun harnak kan tonnak kha si. Bawipa sunparnak caah a si. Bible caah tampi kan hmuh lai i tahchunhnak ah mitcaw pa kha amah sual ruangah maw a nu le pa sual ruangah dah hi hi mitcawtnak pi hi a tuar ti an ti tikah Bawipa Jesuh Khrih nih amah sual ruang zong si lo nu le pa sual ruang zong si lo amah thawngin Pathian rianṭuan ṭhawnnak a langh khawhnak hnga ding caah a si a rak ti mu. Pathian sunparnak ṭhawnnak a langh khawhnak hnga ding caah harnak hi kan ton tawn. Cun kan caah a ṭhami a si caah Rom dal riatnak ah 28 ahcun kan tonmi paoh kha te Pathian nih a dawtmi hna ca cun a ṭha lei in a ruahpiak ko hna, a ṭha bik ah a chiahpiak ko hna ti kha kan hmuhmi si. Mah ca cun hnek kan zumhnak zeidah lawh ti hneksaknak ca siseh, kan nun i repnak ding ca siseh, Pathian sunparnak hrimhrim kha a langh khawhnak hnga ding le kan caah a ṭhami thil ah ruahmi a si caah Pathian nih kan nun ah hin harnak ti kha a chiah ve tawn ti cu hika hin vun langhter ta ka duh. Cucu zei ruangah dah timi kong ah khan hung si ta seh law. I harnak kan ton tikah hin minung kan hmuh ning le respond kan lehrulh ning kha thil pathum in a minung phun thum kan um an ti harnak ah khin 17nak ah khan a um i mu. Harnak kan ton tik kan i lo cio lai lo. Cheukhat pakhatnak pa hoi hna cu silo pakhatnak nu hoi hna cu te harnak caan ah hin a thin a phang lem lo mi an si, thinphang lem lo mi an si caah khan harnak kha ralṭha tein a tei khawh ko ti. Kan i lo cio lai lo harnak kan doh dan ti mu. Cheukhat cu ralchia ngaingai, cheukhat cu ralṭha tak ah zeihmanh poi theng lo mi mu. E tahchunhnak ai chim ko cun thangchiatnak mualphonak pi kan sinah ra hnga. A rat ning ai khat men ko lai nain a in ning khan kan i dang cang lai. Cheukhat cu he kan i tler khawng ve kho men, kan zai kho men, kan leh kho men hna. Cheukhat cu ke zeihmanh poi lo in ah thangchiat mualphonak cu na sarih hlei khan lai lo cu ti hrawng i hnangam taktak a um khomi khi um khawh a si. Cucu minung i harnak kan en dan thazaang ah hin ai lo lo cia hrimhrim te kha kan si. Pahnihnak ahcun harnak ton tikah thinphang le thlalau ngai in a ummi pawl khan si. A thli te kan tuahmi thil i a thli tein kan phorhmi man mi nih an hmuh sual lai, puang sual lai ti ai thup nawk ngaingaimi minung khi tampi kan um ve tawn. Hi a ṭih ngaimi mu harnak kha thinphang le thlalau ngai in a ruatmi pawl an si. Mah bantuk minung hi zei ha dai lawh tiah hika te vun langhtermi cu thanthliang pum thanthliang kuang cungah khin thanthliang an tlai cu mu, thanthliang tlai khin an thei maw? Thanthliang tlai kan ti zei a thlum ngaimi thei. Makha tang khan saveh a rak bok an ti cu saveh kha tlak an ti maka thingthei nih khan ai hlok i vawlei a cim tiah bak a au an ti cu vawlei a tla ka lu a ka tlak tiah ai hlok a vak an ti. Pawng saram pawl nih khan ya zeitin dah si tiah an hun cikhlat tikah cun a cung i thanthliang tlang nih a rak tlak mi tu kha amah ei awk i a rak tla tu mi tu kha rak si mu. I cu tluk in lau a fawi ngaimi, thinphan a fawi ngaimi minung hi kan um. Atu kan chan hrimhrim zong ah hin kan tonmi harnak chung zong kan i lo cio lai lo. Cheukhat cu a ke a vung lau colhmi, khua phunphun a khang colhmi kan um kho men mu. E sihmanhsehlaw cheukhat cu ah ya khua caan zong kan zoh rih lai ta ti hrawng i khuakhang kho phun zong kha um khawh a si. Cucu kan ton ning, kan en ning ah khan kan i dang cia hrimhrim. I pathumnak ah hin harnak ton tikah a ṭih tuk le pekmi, a lau tukmi pawl khan um te, sok tiang a ngah khomi pawl. Vun theih le cangka bakin a thimi nihin cu kai chok pa tuah lai te ni zan kha hi ka chiah piak cang hnu cun dir rumro kha ka ruat rua ka ti, ka tum bak khan ka lar ti kai chok pa ve tuah lai maw. I harnak ton tikah hin a ṭih bak in a lau bak in lau i tiah ke thluak tiang hung kai i mah hngal lo i tluk tiang sizung phanh tiang a ummi pawl kha tampi kan um. Cucu kan en ning, harnak kan hmuh ning le kan hun respond ning ah khan tampi kha kan i dannak kha vun langhter tak ka duh i phungthluk bia te hi kan thazaang vun siseh law ti ka duh ngai. Phungthluk bia dal 20 le dal li relnak pahranak te kha zoh hmanh law ka tial ko kha. Harnak caan i na der a si ahcun na der taktak a si tiah kan nek beh bia nih mu. Harnak kan vun ton bak i der taktak in kan um a si ahcun kan der taktak kha si ti mu. Cunan harnak kan ton i in khawhnak, kan ruah ṭhatnak lei zong in tuaktan khawh deuhnak kan neih a si ahcun cucu mi ṭhawng kan sinak kan sinak kha si mu. Mah te cu thazaang vun la si law respond awkah thil har kan ton tikah hin thil phun hnih an um. Phunkhat cu phisin khawh awkah a vung ṭhami harnak a um ve bantukin phisin awk a ṭha ti lomi harnak pipi nih hin a kan den lengmang. Cucu phisin phisin ti ko seh, Kawl holh si, Lai holh zei tawlrel kan ti lai maw zei kan ti lai? Tawlrel. Harnak pi kha tawlrel awk a ṭhami harnak, tawlrel khawhmi a simi harnak kan ton bantukin tawlrel awk a hung ṭha ti lomi harnak pipi nih hin a kan tlak ve tawn. I zei bantuk hna tiah cun vu cycle kan vai cit lai ram khua le khua lak kar hna a ke kuai men ko hnga te mawina pawl piah tana harnak khi tawlrel awk a ṭhami an si. A kuang ah maw kan vun lak la ke kan i kenmi maw vun pha i vun sersiam awk a ṭhami pawl kha an si. Rang tein khuakhan awk an ṭha. Sihmanhsehlaw vu tiah bompi rai i inn hna pung tlak a cim dih. Kan inn zeitin hmanh sersiam awk ṭha ti lomi hmun rawhralnak mu tilian hung tlung min cim nih a kan zian kan rawk dih. Cu bantuk pawl ahcun zeitin hmanh in ke lam kawl i vun tlangtlak awk tawlrel awk a fawi lomi si. I khika zawn ah khin cun zeidah a hau ti ahcun minung lei ṭhawnnak, minung lei khuaruah le tuaktan awk chan a tlaihnak a tlawm ngai cang khika khin cun zeidah hau cang ti cu a ṭha lei khuaruah kha hau cang. A ṭha ko zei ti awk ṭha kan hmuh khawh ding si ti lo. E ka dawtmi na ka liam tak cang zeitin ti awk ṭha ti lo. Hi tawlrel awk zeihmanh um ti lo, hmuh ṭhan awk ding zong si ti lo. Cucaah cu a ṭha lei in Bawipa nih a ka khan piak ko lai. A ṭha lei in Bawipa nih a timhmi si ko ti ruah khawhnak lei tu kha a vun herh cangmi si ma piah harnak phisin tawlrelnak ah khan cun i i luklak in kan rawh kan ral rian ngeih lo luklak hai ti bantuk mu rian hmuh lo luklak hai ti pawl khi cu tawlrel khawhmi harnak kha an si. Khi tangtlak khawhmi kanmah i zuamnak zong in ti khawhmi thil pawl kha an si. I cucaah cun tawlrel khawhmi harnak nih a kan phanh ahcun kanmah hrimhrim kha lam kawl thiamnak kha kan vun i zuam ve herh bantukin tawlrel khawh a si ti lomi harnak kha kan hmai kan chuah si ahcun Bawipa a khangtu si ṭhatlei in a ruah thiamnak ding ca tu kha thazaang lak khawh cio khi a hau i harnak kan ton tikah minung nih kan hun leh ning kha te thil a phun an i lo cio lai lo kan leh dan hi Bible ca zong ah hin ai dang leng luang an um. Tahchunhnak ah nizan ah kan chim cangmi Moses nih Israel mi hna hruai hna khan te a mi hna cu an phun zai tuk cu zai rumro an i la lengmang ko kha hika lei i sal kan um lio hmanh khan nuam deuh ko ka khan cun sa te zong kan va ei pah ke ti le rawl zong a um hika hin zeiti dah kha na kan vahpi tiah an zai lengmang i sihmanhsehlaw an zai chung popo khan Moses zeidah tuah tawn ti cun thla a cam pengmi si an tonmi ai lo maw lo e harnak cio cio an um ko sinain midang an zai Moses cu thla a cam Cun David an zai hnawh ṭhiamṭhiam cu mu Ziklag i an i ṭhuat lio zong khan a mi vialte an kalpi dih hna. Khua kha an khangh dih cang. A khua chungah a nupi le fate vialte an kalpi dih hna. An rung chuah cun khuakangpi an phan cang te. An ralkap pawl an ṭah ning ṭah awk um ti lo tiang an ṭap ti kha si ka mu. Mu cu lio ah cun David cu na ral tuk ṭhawn lawng, na ral tuk zuam lawng na kan kalpi. Khuachung hmanh na kulh lo, khuachung hmanh him lak ah na kilveng kho lo an ti an zai hnawh i nangmah hi lung kan i cheh lai an ti cang cu catluk zai fah kha mu. Sinain mah lio khan David zeidah a tuah an ti kha a bawipa ah ai hrim ṭhan timi te fang zong kha um kha ai hrim ṭhan. Harnak an tong cio cio Dang cu lungdong in an zai lio ah David cu ai hrim ṭhannak kong kha kan hmuh lai. I cu bantukin Bawipa nih a kan herhmi taktak siter a kan duhmi taktak cu harnak pi kan hmaika i hmuhmak lo taktak in a hung chuak cangmi mu. Harnak kan timi hmuhmak lo bak kha si ko cu si lo mei hmuhmak lo lawngte thi le lo kan timi zong hodah thihnak ding kong ah program ai suai bal mah ni ka thi te lai ti ro hodah ai te kho bal mu hmuhmak lo lawng ten si ko atu kan ke kan kuai kan tlik kan zamnak thil a cangmi pawl zong hmuhmak lo lawngte harnak fak pipi nih a kan den i cu ruah lo pipi in thil a hung chuakmi kan ton tikah hin a herhmi cu Bawipa nih amah sin i hrim ṭhan, amah sinah thlacam i nun va pek tu khi a rak herhmi cu si. Mah ca cun hika cun ka vun telh lo Woody Allen timi pa nih hin zeitin dah Pathian kan nihter khawh lai ti maw question zeitin dah Pathian kan nihter khawh lai ti Pathian nihter khawhnak cu ata tuah piak hau phuching ma te a si lai lo a timi cu zeitin ti ti ahcun minung nih Pathian kan nihter khawhnak lam pakhat te lawng um. Zei dah si ti cun Bawipa, hmailei ka nunnak vialte hi cu nangmah kut ah um ko. Nangmah kut ah ka chiah ti i kan hung ti takmi te khi Pathian a nihtertu bia si ti. Zing kan thokai Bawipa chun ni tlak ka zohkhenh ko ti ah khin Pathian ai nih. Hi vialte harnak kan ton cuahmah lio Bawipa nangmah kut ah kan um ko ti kan ap dihmi khi Pathian ai nihnak cu si. I cucu te cu Woody Allen nih thazaang a kan pekmi te si mu. I mah tiang kha zei ruang dah harnak kan ton timi chung in thazaang vun i pek tak ka duhmi te cu si i kan tonmi harnak chung umtu thiamnak ding ca zong kha kan vun tenh chihmi si. In hin hi tlawmpal te Hakar tuanbia khin Hakar nih zeitluk in dah harnak a rak ton i nihin kan dirhmun he ai lo ngai timi siamah biak biak hnem nan van theih lai te. Katu ICBC i vei ah pastor tuan cang kha USA ah AGS afar. E mah nih khan hi study tha tein a tuah i ca a ṭialmi chungin kei ka vun lak chinmi si. Hakar le Hakar tuar innak le nihin Laimi kan tuar innak he a vun i lo ngaingai. Hakar cu sal si cu mu Egypt nu Sarah i a salnu a si. Abraham le Sarah i an sal a si tikah sal cu zeidah tuah? Sal rian a ṭuan si lo mei. Sal cu zeihmanh lo khi si ko. Ti an ti cun ti, tuah an ti cun tuah, ti hlah an ti cun ti lo khi si ko sal. Nihin kan dirhmun zong hin a van i lo ngai te. Zei aw an dah kan ngeih khawh, zei dah kan tuah khawh, kan chim khawh, kan rel khawh. Har ngaimi dirhmun a si. Kan ngaihchiat hmanh pei kan i hrawm khawh lo cu mu. Ṭah kan duh len ko hmanh pei kan ṭah ngam lo cu ma. Ma cu dirhmun bak cu kan phan. Fakmi lungkuainak tu kha a chungin a ikmi, a ik in a ikmi hmun ah kan phan. Hakar zong mu cu a rak tuar cu. Zeitiang na si ti cun kha Sarah nih ai lak dawk i khi khi va ipi ka salnu khi ti bak ko cu. A duh maw? Hakar nih a zuam lai ma, a cohlang lai maw ti zong an tuak lo va ipi ti ka si ko. Abraham nih tuak ve loin a duh le duh lo zong ruah ve lo va ipi bak ve ko si lo mei. Tlaihhrem dawk si cu. Mei. Sinain Abraham nih a tlaihhrem tiah an ti lo kha. An duhmi paoh bawi nih cun an tuah ko i sal nih cun ai chit ve bakmi dirhmun kha nihin dirhmun kan phan rua ti awk khin a um. Tuar fak ngaingai kha. Fa a hun ngeih tikah a fa kong ah khan ṭavuan an la maw ti cu an la hoi lo cu. A ngaingai ti cun mah lio caan ah khan Faro hi upa deuh paohpaoh nih cun a ro hi let hnih a co awk si an ti. Sinain Ishmael an ngeihmi Hagar fanu fapa kha kan fa tiah zong an ti lo kha. Vanmi zong nih Hagar fa salnu Hagar fa ti cu. Sarah le Abraham zong nih kan fa an ti lo i kan fa an ti lo lawng si loin ro zong pek an timhmi si lo. A co awk hnga vialte an let piak dih. Zeidah an tuah? An ṭhawl lem an ṭhawl memmam ko kha. Hagar le hi Ishmael an nufa te lamthluan hi tihin mitthlam a vun cuan hmanh ah a fak ngaingaimi dawk si ti. Duh paoh an i tuah an i tuah thil a can hnu ah dawi. Zeitluk in dah a va fah rih. Ramlak te ah ti thawl le chuncaw te he an va vak i chuncaw le dih cang ti thawl ti le a ko cang. Zeidah an tuah lai? A fapa te a thlep thluahmah, thazaang dih thluahmah. A nu Hagar nih zoh tikah ee ka fate celh ti lo, thi cang lai. Zeitindah ka fa thi cu ka zoh khawh lai tiah a ti i a lang hlan te khin a cuanh. Cu a cuanh lio ah cun Nizan ah kan theih kan chimmi Pathian umpinak kan timi cu kha lio caan ah khan rian a ṭuan. Hagar a ngaih a chiat tuk i a fapa thih lai a zoh bak ah khan a celh hrimhrim lo lio ah Pathian nih bia rung ruah kha mu. A umpinak cu ka zawn a kan tuk a hung lak ko cu. Bia Hagar ziah na lungre a theih tuk ee. Na fapa te hi va pom tuah. Tefa tampi ka pek ve lai ti. Tu hi Arab miphun pawl khan si tu Samuel he thei ko lo mei. Tu hi Arab miphun pawl kha Muslim kan ti lai cu fawinak in a va pommi a vun cawi tikah Hagar cu a zeidah ti ter ti kha a mit a fimter i a pawng a zeidah hmuhter ti tikhor a mak tuk ramcar i tikhor chuah colh kha nizan ah Samson ti zong a peknak kong kan rel cang kha ti te cu a vun dit ṭhan a vun i hrim i A vahvaihpi nakin fapa zong a va a fapa caah nupi zong Izipt nu a va ṭhitpiak ṭhan i vawlei harnak vialte cu a fate he cun an tei i chuak lak nupi ṭhit kho tiang chuak lak an kalpi miphun nganpi an ser ko. Cucu nihin kan dirhmun ah hin Hagar a tuarmi hi kan tuar ve lio pi caan a lo ko. Aw-aan kan nei lo, chim khawhnak kan nei lo ti an timi chungah kan um lio dirhmun a si. Macubu zong cu kan co awk zeitel um maw ti le co tin awk le chambau ngai in kan um. Hi lungretheihnak vansannak chungah hin Hagar cu Pathian nih a umpi i a mit zong a ceuter ve, khua zong a hmuhter ve, a ca herhmi ti a khanpiak i a fa himbawmnak cang a tuahpiak miphun nganpi ah a chuahter ve ko ti cu hi kan thinlung ah van um sehlaw thilri ah an kan ruah zongah Hagar bang thilri ai ruat lomi minung kan sinak cu dirpi khawh ve lengmang kha hika hin Cia Biak nih Chiamah Biak nih thazaang kan pekmi chungin vun kherhlai le vun lak ka duhmi te si. Mah tiang cun a za ko rua te ka rua kan caan kha um lai lo caah ti mah tiang si cun si ko selaw. Kan chim cang bantukin har ka le khan nan thei ko maw? Thei ko te. Thei lomi kan hlir tuah. Kei ko aw cu mati te hin si ko. Ti awk ṭhan hlah maw? Harnak caan Pathian nih a hmanmi hna kong hi cu tampi kan zoh ti lai lo i zei ruang dah har, harnak a tuar khomi nu tete Hagar zong tunai kan vun chim cang Hannah te hna kha nan vun hmuh lai Ruth te hna kong na kan vun theih dih ko hna te Esther kong te hna kha kan zoh ti lai lo Bible ca an kong theih kan duh si le kan va rel awk ding tete tampi an um ko te Mary te hna an tuar hi a rak fak ngai hna i ti Mary hoina cu ai nuam ngai rua lai kan ti nop dawh lo si ngai cu Mary hi Jesuh a hringtu nu Mary kha ai nuam lai ti nan ruat ma kha mah nu khi Pathian pi a hringmi cu nuam tuk lai ti ko mi zong nih an hngar tuk si lo ve kha mi bantuk nu hi camak tuk lai nuam tuk lai an ti sinain a rak i nuam maw nuam hlah ee amah a lungre theih bikmi cu mu a hram thok ten Moses he ai duh bakmi a dang fa fi va pawi piak ding kha a caah har bak cu makhan ko ai thok cang harnak kan timi kha a lung si a vang ko lai nain Pathian bia si ca dawkaw a cohlan ko cu. Kha catluk i har le fe tein lungrethei taktak a cohlanmi fa a hrin lai kha an khual lam kha mak ngai ve si lo mei. Pawfah bu i Bethlehem lei kal kha har tuk rih cu a hngar hngar awk um lo Mary. A tem taktak. Annih tham zung ah kan tli i tu tawk an kan tuah piak ko ta so ma. Annih cu Bethlehem ah la ne ci rang rang cit pah in an kal i a chuah hmanh ah khoika dah chuah kha Bethlehem caw inn ah ti si mu caw rawl kuang ah tiah zong an ti tawn i a chuahnak hmun hmanh kha ei kan nih cu kan vanchia tuk ee kan nih cu mi vanchia hi hmun rumro i kan i hmuh ton hi cu tiah lungre thei tuk ve lai dawkaw te mitthli zong tla len sel a thei lo ka fa nang cu na van chia tuk tiah ti len sila theih lo. I tlawmpal ah zeidah um hoi Herod nih a cohlang duh lo i ti dawi hau thah hau ti si ko khoika dah an phanh hoi Bethlehem na ko kheng Egypt ram lei ralzam kan timi cu ralzam bak a zampi hoi cu Moses a pa le an nu he an zampi ṭhan. Pathian fapa hringtu Mary hi zeitluk in dah temh. An zam i an rak kir tikah khan tah a fapa zong cu nu le pa zong zeirel huaha lo bang khin maw an kalpi zong ah khan ka nu le ka pa hi pei dan si ko cu u le ka nau cu ti ruk lak ai ka nu le ka pa ca hei ka va um zong ti hrawng khin a um cang cu mu auh zong ah zei ai rel ter luklak lo kha fapa chim ngai lo ko a lawh cu ti a lung re thei tuk ve le fapa chim ngai lo kai hrin sual ti tluk khi si lai Maticun Jesuh Khrih cu nu le pa thei huaha lomi dirhmun a vun lawh caan khi a um. Mati hun cuanh ahcun mu. Zeidah cang hoi rih ti ahcun rian rianṭuan a hun i ot le cangka tein thangchiat mualphonak dohnak kha bantuk dohtu a ngeimi fapa i ngeihnak hmai i nu le um kha har ngai lai ka ti. Na fapa kha mi a zah ho paoh nih rak ngiar hna seh ti nu paoh in rak soi hna seh thang rak chiat hna seh law na celh ve taktak hnga va celh ve taktak hnga lo ti. Ma cu vialte cu a ton cu Mary nih hin. Tawinak kan van chah ko si cun kha vailam ah kal cang lai. A kal lai i vailam an put ter i a tluk thluahmah lio i a hnulei zulh kha nan fawi lai ma ei fawi nan sai lai lo ti. Vailam cung in hun khin i a hun zoh khawh rihmi tiang a thi i thlan an va vui cang i ruak thlan inn a kal ngamnak tiang van tuak ahcun Mary hi a nusal bak ve ti. Mitthli voi zetzat ah tlak lai lungre voi zetzat ah it loin a um ve men ko hnga. Pathian fapa a hringtu Mary kan ti nain ai nuam lo taktakmi harnak tam tuk a tuarmi pa nu a si cu. Hi zong hi kan thazaang kan laknak si ve awk cu si ko ti. Hi Mary har tuarnak te hna zeitluk in dah an rak tuar in khawh. Hagar te hna mu, Hannah te hna, thlan camnak, Ruth te hna zeitluk in ningzak bu tein bawzah lo chungah rian a va ṭuan i mu. Ni na hin kan ṭuan ngam taktak lai maw mu? Tu kan chan ah hin kha bantuk rian luklak kha kan i ningzahpi men lai ei. Anih cu ka lu dik fak suat rian a ṭuan. Ti bantuk harnak kha an rak ton cio ko. Cu chung tete cu milian ngan pipi an i ser hna i an chung chuak mi santlai Pathian hringtu nu hna Ruth hna cu a van i tuahmi kha an si te. Pathian hringtu nu ka ti tikah vei kha vung si cu. Hi a ci kor kha ka vun ti duhmi si maw? Kha cu vialte cu kan thazaang ca va si seh law pahnihnak ah Pathian nih a hman ngaingaimi hna khuaruahhar miphun luatnak ding ca a hmanmi hna kha a nak tete ka ṭialmi khan si maw? Camhai 22 nak i a nak tete ka ṭialmi khi Shifra le Puah timi hi nan vun theih ko lai. Mihin hna hi tu kan dirhmun ah hin vun i cawn awk le thazaang lak awk ah a tlak ngaimi an si rua tiah ka ruat. Israel mi hna an ṭhan tuk tikah Pharaoh siangpahrang nih ah hmailei ca ṭih an nung, fawh an hau, pa paohpaoh an chuah cun an thah hna lai ti lio caan kha si mu. Mah lio cun nurse a ṭuanmi Hebrew nu hna hikan Shifra le Puah he an si. Khah nan va kal lai i pa an si citcet cun nan thah beh hna lai, nan nut bak hna lo timi si. Nan hi hna pahnih nih hin ho bia dah an ngaih deuh ti cun Pathian bia kha an ngaih deuh. Pathian kha an ṭih e ti. Pathian kha an ṭih caah an va kal i Hebrew nu hna nih nau an ngeih tikah khan okay, an, an, an cawkhrap piak hna mu. An nunnak an la lo, an that lo. Him tein an chiah hna tikah Pharaoh lei siangpahrang pawl mu an lungre thei zia hitin an thi ṭung lo an, an nun ko hi ta nan thah hna lo ti si anih cu then fawi te an si nau ngei an fawi tuk hi kan va kal cun an rak i fim dih cang an ti bo lampi hrawng i ai fimmi nu an um kho kha mah phun kha maw kanmah khua lei hin lo kal pah i tlun pah hrawng i nau ai hring mi an um lengmang fawi tein mah phun kha an rak si rua Judah mi hna maw fawi tein an i ṭhen kho hna i ti. Kha hi hna nih hin hodah an luatter? Israel miphun hruaitu Moses a luattertu an si. Moses a chuah hi an that hna nurse nih an that hna lo ti kha an theih tikah khan mi ke tuna vei pawl nih khan taphua pawl nih an that hna lo ti an theih ah khan kha pa popo nan thah hna lai pa popo nan hmuh hna cun rali ah nan hlonh hna lai ti lio ti kha order an chuah ṭhan mi si cu mu. Vei nih Moses a nu nih hin ka fate hi an thah ve sual lai rali an hlonh ve sual lai ti a thuh a nawh an ti mu pa zikip a thuh nawh ve an ti bizu hna va chiah men lai a ikhun tang hna va nawh men lai te mah hmanh ahcun zeitindah sungthoh pawl nih an tuah ti cu inn chung bak an hung lut ngakchia hna an i ken an ti ngakchia hna an ṭahter hna an ti cu ma cu ṭah aw thei hna selaw an thuhmi ngakchia rak ṭap hna seh ti khi an ti cu mah tluk cun khi sungthoh ṭha ngai nan kawlmi hna si i Moses kha a nu nih a thuh kho men lai ti ai ruah nan thuh kho bak lo kan fale hi kanmah kut taktak in thuh khawh an si lo maw sihmanhsehlaw khoika ah dah a chiah ti ahcun rili kam ah bawm tein a va chiah. Rili kam cu ṭih a nung tukmi Satan khahnak, thil ṭhalo a khahnak rili cu mu. Mah pawng i a va chiah cu hlonh tluk sinain Moses nu a thinlung ah zeidah um? Keimah kut nakin ṭihnung hmun a si zong ah Pathian kut ah ka chiah ahcun him deuh lai ti kha dawkaw a ruah cu. Cucaah cun ṭih a nung tukmi hmun a si ko hmanh ah Pathian kut ah ka pek ahcun ti keimah kut ah him kho ti lo hika hin ka chiah lai ti a va thuhmi khi si. Mah ceu ahcun Moses kha a luat i siangpahrang inn ah a ṭhang a ngan thluahmah i Israel mi hna hruaitu ah hun cannak a si. I cucaah Shifra le Puah dirhmun hi nihin kan dirhmun ah hin kan mi kan fa thuhnawh luatnak ding ca hin a rak biapi ngaingai. Cun hi hna hi zei bantuk dah an si ti ahcun rian hoi hna hin an ulh ti tluk si nihin kan bia ning a si ahcun maw rian an ulh ve ti tluk khi si. Cucaah tih timi an ti duh lo. Cozah nih tuah an timi tuah duh lomi an si mu. Ahin zong hi vun ruah phun te cu a si. Cun Rahab te hna kha vun zoh ahcun a ngaingai ti cun Rahab hi Jericho khua khuahlun i hlawhhlang rianpi a ṭuanmi si ko cu mu. A thinlung Israel mi hna Pathian kong he a ruat tawn i hi tluk luatnak a pe lengmangmi Pathian hi cu mak ko ti cu thinlung ai chiah. Khi tikah Jericho khuapi va hrawh dingah Israel mi hna an va kal i sungtho an hei thah tik hna khan te sapai an hei thah tik hna kan ha hi hi Ahab eh si lo Rahab nih hin a inn te a rak cawk hna i a rak khumzual hna i ralkap an rat zongah hika in an um tung lo an luh tung lo an kal cang ko rih rak hlen hna i inn tein luatnak an hmuh i ai ruahchan bantuk tein te hi teinak nan hmuh tikah Jericho nan nan hrawh teinak nan hmuh tik kan nih hi rak kan luatter te la ti an luat ve bak kha mu hi mah te hna kha si Naomi te hna Naomi hi a tuanbia cu a mak a min hi cu ai dawh tuk te Naomi timi cu zei dah si a thlum ti si maw a thlum tinak si Naomi kha a thlum tiah min an sak i thluachuah a comi nu tinak si lai cu fawinak in sihmanhsehlaw mangṭam a tlung an zam i a vapa nih thihtak tlawmpal ah a dawt tukmi a fale pahnih ai bochan tukmi nih an thihtak hoi a dawt tukmi a va hi a fale ai bochanmi hna an thi cang mangṭam a tuar bebe mangṭam tuar si chungkhar dihlak bochanmi thi si Naomi hi a tuar a fak taktak ramlak ah mu Moab in mangṭam a dih cang ti an thei Bethlehem an rak kir tikah khan e Naomi tlung cang an ti cu mu Naomi si lo maw makhan ti amah nih ai tinak ah cun zeitin dah ti Naomi ka ti ti hlah u kei cu Bawipa nih ka cungah fak tuk in rian a ṭuan cang Mara ka ti cang u ti Mara cu si a kha tinak. tinak si maw? A kha tinak si. Bawipa nih ka nun hi kha tuk in a tuah. Ka fa a thihter, mangṭam a ka tuarter, ka dawh, ka fale pahnih a thi a thihter hna. Zeitindah hi tluk in a thlum tiah nan ka ti khawh ti lai ti ka si. Naomi nih a rak i ruah khawh ve lomi cu amah thluak te si ve mu. A ton cuahmahmi lawng kha hmuh khawh cu nih cu nizan kan chim cang bantukin Pathian nih cun khoika dah hmuh? Thaizing hmuh, kiptu hmuh, hmaikum hmuh, kum hra kan thih tiang hmuh maw? Zungzal khi a hmuh. Nihin kan tonmi lawng kan i hmuh cu minung cu mu. Tu na tuar cuahmahmi, na rawh cuahmahmi lawng nai hmuh khawh minung cu. Cucaah Mara nih ee kei cu kha tu na ka ti laklawh cang tiah ai ruahmi hi atu a tonmi an si. Rak hmu chung seh law khoika dah a hmuh lai? Ruth nih a hrinsor in Jesuh Khrih an va hrin tiang khi dakaw a va hmuh lai cu. Khikhi rak hmu chung seh law eh ka kha tuk a ti lo men lai mu. Bawipa nih ka chungah hin rian a ṭuan cuahmah aan dakaw ti lei hmanh a rak ti khawh vemi a si. Cucu Naomi a nunnak ah khan kan hmuh khawhmi a si mu. A kha tuk in a ka tuah tiah maw i ruat lai cu. Nang na hmuhmi cu tu kan tuarmi lawng si. Pathian nih a hmuhmi cu thaizing kan hmuh piak kip tu ah kan hmuh piak. Kan ca ṭhapi plan a chiahmi kha um. Jeremiah 29 11 sei si kha nan caah tinmi ka ngei ko. Kan uar ngaimi Baibal ca. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan hngal maw? An hlah ho nih lawng nih theih, Bawipa lawng lawng nih theih. Cucu chia si lai maw? Si hlah. A chiami si lo maw? Thluachuah te le fa ca tiang kha ṭhami thluachuah a si ti kha bia kan kamhmi si. Cutiang hei hmuh khawhnak ding ca kha rak biapi. I Deborah ka chim ti lo Deborah hei hoi hi prophet le biaceihtu a hmasa bik ah Judah mi hna te nu te sinain kum 40 tiang Israel mi hna ro bia ceih ve hna cu amak raltuk zong ai thawh Barak nang le maw Barak ralbawi Barak hmanh nih khan nangmah na kal lo cun ka kal ngam lai lo rak timi si ba tluk nu ral ṭha mu Deborah hi i cuticun Israel mi hna a chan chungah hin bia a cei nai Pathian zei a rel lomi tampi kha Pathian hngal lakin ko au khomi nusal ṭha a rak si ve. Pathian nih mah lio caan ah cu a rak hman vemi si. Esther kong cu kan chim lengmangmi si ko. Ralṭha tein siangpahrang sin a va lut i a mi hna luatnak ding ca a va chim ngammi a si kha kan hmuh lai. Mah lio khan siangpahrang nih cu tan ah lut duh timi chung i luh lo ahcun rak thah khawh si maw thih khawh si. Siangpahrang a lungtlin lo cun rak thah khawh si. A bawi fungpi kha a hler piak a si cun ai lawm rak lut tinak si mu. A hler piak lo cice cu mah lio caan khan Esther ca ruah chan awk um lo. Thah ding kan si. Zei si man ah ka thih ka nun ah ka miphun luatnak cihmihnak ding a si ahcun ka lut lai ti siangpahrang sinah a va lut i Aya thinphang tuk lai ti. Mah mah Bible ca ka rel ah khin ka lung chuakmi cu Aung San Suu Kyi ti ti an rak ti lio i tak a kal thluahmah lio kha ka mitthlam a cuang tuk. I mah lio khan siangpahrang nih a hler lai hler lo ti lawng kha tang cang. Ai lu i ai hmuh bak ah khan siangpahrang bawi fung pi cu a vun thler piak ti chimnak caan a va ngei. Kha si. Thih ah thih, nun ah nun timi ralṭhatnak he miphun ca a hung dirmi kha hika hin vun chim ka duhmi te tu cu vun si mu. In hi nu hna nih hin 24 ah khan hi hna nu hna nih hin ṭih a nung tukmi caan chia le harnak lakah Bawipa nih bochan i an thil ti khawh ṭhawnnak cu ralṭha tein an hman khawh. Ṭih a nungmi caan chia cu caan ṭha an ser khawh. Miphun luatnak ding ca khan sersiam khawh timi te kha vun chim ka duh. Pathumnak ah cun santlai lo nu a cawisan hna. Hi cu kan luat lai mu. Kan caan lio ah hi harnak chung ah cu biapi tuk ah ka ruat lo. I palinak ah khan kan hei kal lai. Catlap 25 nak ah khan. Si, kal rih ko si maw kan caan kha. Biahalnak zong cu a um cun kha mah te cu tiah van ti ta te ve ko te. Kei kei hi bia zong cu kai nung nang tuk ve. tei ve lo tikah mu tei ve lo ti awk le ka ṭha ve lo keimah sining si ve tikah cun harnak chuahtertu nu hna cucu van ruah awk cu a hau ko rua lai ka ti harnak chuahter ngaingai cu te zeitluk na harnak chuahter nu hi kan rak kan rak biapi tuk innchungkhar zong active deuh mi cu ho nan si kha nu nan si ko cu kan zei paoh tawlreltu khi khuakhang tu laireltu nu nan si ko cu biakinn chung zong hin zoh tawn hmanh u nu cawlcanghnak deuh si ko nu active lo ahcun Khrihfabu a dih ko nu active nak hmun vawlei a si. Innchungkhar zong nu ek cawlcanghnak khuakhannak hmun kha si. Ai palh sual ahcun chungkhar a buai ko. A cawlcangh sual ahcun Khrihfabu a buai ko. Cucu nu hna dirhmun ah hin zeitluk in dah ṭhawnnak nan rak ngeih. Delilah nizan kan chim cang Samson a rawitu kha si. A rawi ning hmat hi amah te va rawi si lo maw? Phalhmi si kha. Philistine mi nih tangka an pek i tangka ma kan i pek lai ṭhawnnak pi va la tlaih khawh va zuam tiah an ti kha mu. Nihin kan caan ah hin caan caan chia hi mah miaknak le tangka hmuhnak kawl duh cu foi lio caan te si cu ven hi mi hika zawn ah hin mu hei nih hin Delilah nih hin caan ṭha in lak tangka tampi in lak in Samson an kut chung i va ap khawhnak ding program kha a suai dakaw Samson Israel mi hna hruaitu pi cu an thah ko kha tluk a ṭhawngmi nizan a thah ning hna mat kha mak tuk thah khawh phun si lo dakaw ngaingai ti cun zeidah ai lak kha Lakhruh kan ti ma kha lakhruh te ai muai sual van that ah mah te cun a thui ciammam na minung zeizat an thah hna kha thong khat bak thah hna ka mu i catluk a ṭhawngmi pa mi kut i a phanh khawhnak kha tangka lak ruangmang in a zuarmi program a suaimi nu piahtana phor harnak phortu Delilah Herodias Herodias cu how to si ti cun Herod nupi a hlan ah aho si cun Herod a naupa Philip i nupi a si. A naupa Philip i a nupi cu dakaw i lak ruangmang in a nupi a vai sermi si cu. Cu tikah a puang sual lai ti hi an phang tuk. Johan nih ai lak i hi ruang hi cu na tuah awk bak si lo. Na fan na nau nupi cu ruang na na chuh. A phung zong si lo na tuah ding si lo ti kha ralṭha tein Johan nih chim tipil petu Johan nih e puang sual lai Johan hi zeitin kan tuah lai ti kha si cang. Johan hrawhnak lawng an ruat cang kha mu. Van chata birthday hung um i an fanu te Salom kha Salom kha lam lam a thiam tuk i an i lawm tuk. Mah tikah cun na lam thiam man zeidah kan i pek zeidah na duh an ti. A nu ruahnak peknak an mu tu Herodet nih ruahnak a va pek nak bantukin Johan lu kheng te an rak ka put lo ka duh ko ti si. Mak ngaingai hi zei dangdang hal lo i mi lu cel ngal hal maw? Zei ruangah thil ai thupmi, thil ṭhalo an tuahmi a lang sual lai ti i va hrawh zokzok kha an duhmi thil tu kha a rak si. Zeitluk in dah thil ṭhalo an khan mu? Cu tikah cun Israel Johan lupi cu an rak chuahpi. Herodet khuaruah zeitluk in dah a sual, piahtana harnak zeitluk in dah mi cungah a tlunter khawh. Potiphar nupi a min hmanh chim lomi si mu mi hi biakam Bible ca chung hin min chim lo minung 40 lak ai tel ve mi si an ti maw. A nupi Potiphar nupi si hodah thong a thlak kha Joseph thong a thlak. Amah nih he muay thai muay thai muay thai muay thai khawh ti lo hnu ah thong a thlakter mi kan si mu. Ai sai lo tuk mi. Amah khuakhannak ruang tuahmi fahnak va pek i khua a khangtu nu, harnak sertu nu si. Jeribel kan timi zong hi do hmanh u Ahab nih dum a duh tukmi a um. Naboth dum kha mu. Naboth dum kha a duh tuk i a hal i Naboth nih a pe duh lo ka pupa ro si ti. Cu tikah cun a thinhung i a nupi nih cun eh hoi hna ruang thinhun na ti kho lo maw siangpahrang si lo maw keimah nih kan kan tuah piak lai na kut ah ka pek lai ka khan dih lai ti cu foi Nu pawl nan khuakhan fawi ning maw? Zeidah a va tuah ti ahcun kha Naboth hi cawisang law hlorh u law mah lio ahcun mi nih ra duak in sual nan puh te lai ti si. Sual nan puh te lai ti sual an hun hlorh i sual an puhmi cu zeidah si ti cun siangpahrang min a chiat thangchiatnak in an tuah. Cu bantuk thangchiatnak cu thah ding kha si tikah lung in thilak an cheh. Do law a khuakhan hrimhrim hi mi dum ai ngeih ko mi ṭha te a hngak ko mi va chuh i a nun tiang va thah khawhnak ding Je Je how to say Jezebel mah nu khuakhan hi ti a nung tukmi khuakhan khuakhan chia taktak mah ṭhatnak ding a si ahcun mi an thih zong a zei poi lo an dum zong kan mah ta an nunnak zong kan lak hna lai ti khuakhan mi lungput nizan sual ai thok kan timi cu a ṭhawngmi nih zei kan ti kha an a dermi duh paoh hmannak in harnak ngam pipi han tlung tiah kan timi kha si mu hika hin a ruahnak pekmi a va sinah pekmi ruahnak zeitluk in dah chiat Lot nupi te hna ci te tung ah ne cang kha mu Job nupi te hna eh na he tluk har tuar hi na bawipa cu tliak tak ah thi lo lo ti ko an hnu lei lo thi lo lo ko cang hen tiah timi te hna kha Penila na te hna kha cu Hana a serhsat minu kha si mu tu Salom kan timi cu Herodet fanu kan si kan chim ti hna lai lo hi lakah duh a nungmi cu Abigail kha si mu a pa thah ding an pa thah ding in khua an khan lio ah an pa cami a va nawl i dai tein chungkhar a ser ṭhanmi Abigail cu ho nupi si kha David nupi te kha cu si ahcun mah tiang kha rannak in kan vun nammi cu si lai i Harnak tei in nak ding ca Job sunparnak Job sinah harnak a tlung i a in khawhnak in Bawipa kha sunparnak a pek timi te kha tlawmpal te kan vun zoh ṭhan lai maw? Job nun ah hin Satan le Pathian an i do. Kan chim lengmang mi si. Job cu mirum, mingan, miṭhawng a si i a ngaih le chiah ruangah hin Satan nih ai ruahmi cu hihi a ngaihchiah ruang le a khuasak a ṭhat ruangah hin Bawipa ai bochanmi si men lai ti kha a ruat. Cucu lakpiak ahcun ai let te ko lai ti khi a hmuh. Pathian nih le ai bochan. A ding a fel, miṭha a si ti kha a hmuh. A rak biapi ngaimi cu Job nih hin amah le amah dinfel ai hmuh lo men lai nain Pathian nih a hmuhpiakmi rak mak tuk cu ti. Kannih hi cu kanmah deuh kan i hmu si lo mei? Kan dinfelnak le kan ṭhatnak hi kanmah deuh kan i hmu Pathian nih hmuhpiak lomi zong kan um kho men cu. Job cu Pathian nih fiang tein a dinfelnak kha a hmuh. Cucaah ai bochan ve tikah zeihmanh nih hrawk kho lo men lai ti cu a theih ve na duh paoh va ti ko ngat ti. A vun tuai hmal ve taktak ahcun ṭhawnnak ngei ve mi Satan maw? Zeidah tuahpiak? Hmat takhat te bak ah hmat takhat te piah tan harnak kan timi hi kan tong tawn lengmang ma ton caan pi ah hin tum tum an an ra tawn si lo mai piah tana hi ton lo ahcun zalong te kan va um caan hi um ko na ton lio caan ahcun khi a dot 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 in rai phat takhat a tum tum an chuak tawn mu Job zong mu cun cun a chuah hnawh zeidah chuak a ngaihchia vialte an lo thluahmah mu a cawng hramtu a salle vialte an hrawh thluahmah hna mu thi thluahmah Ngaih le chia an dih cang. Zeidah um rih? A fale pahra ai ngeihmi hna fanu fapa puan tuahnak ah inn a cimh hna in thi dih ee ti si hui. Hung thang hoi. Job caah cun zeihmanh khi tang ti lo. Ai ruahchanmi fanu fapa thla campi tawnmi hna an dih cang. A ngaihchiah vialte cawkhra tu le atu le meheh vialte an dih. Ngaih le chiah kong ah cun an dih cang te. Sihmanhsehlaw cu thawng a theih bak khan Moses eh Jos Job nih hin zeidah tuah? Taklawng tein kei cu ka ra. Taklawng tein ka kir ṭhan lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh ti kha cucu harnak catluk i a tomtom nih a nenh lio i Bawipa min thangṭhat si ko seh a ti khomi pa nunnak te kha van char ka duh. Zeitluk in dah a har te a tuar ko. Satan nih cun zeitindah a ngiar peng ti ahcun a ngaih le chiah ka lak dih hnu cu ai let lai ti nain ai let lo. Pathian sinah ngiar ṭhanmi cu kha ngaih le chiah ka lak piak ai let hlei lo nain a nunnak te na zuahmi ruang an si men lai. Nunnak hi dam lo lak in vun tuah ahcun ai let khomi si ko ti. Dam lo taktak in vun tuah ṭhan i hmah le zung he te fih a nungmi dirhmun ah a vung phanh lio ah khan Job a tuar innak Bawipa sinah mawhchiat bal lo. A mawhchiatmi te balte a um zei dah si? A chuah ni hrawnghrang kha cu zai nung te chuah lo te na um ning lo ka chuah ni chiatser si ko seh ti hrawng in a zai i Bawipa a mawhchiat bal lo mu. Bawipa sinah zai bal lo. Cu tik a donghnak 24 chapter lei ah khin cun te 24 nak hrawng ah khin cun hna theihnak tein ka rak in theih tu cu ka mit hrimhrim in kan hmuh cang tiah a ti khawh kha si mu. Cu tikah cun zeidah um kha? Hlan i a dihmi a chukmi vialte kha hmaika tumtum in a let in ai dawh deuhmi pipi an chuak ti kha si. Intuarnak pinlei thluachuah kan ti lengmang mi cu khakha a si i a dang kha chim ti loin Job tuanbia cu mah vial kha van si seh law 28nak ah kan va kal ko lai. Harnak le nganfahnak chungah Pathian tinhpiakmi cu si ahcun ziah kan tonmi harnak ah hin Pathian tinhmi cu zeidah si kun ti kha van ruah ding ka duh i a tang kha kan chim ciami chung tete an i tel ko caah ai tinhmi Lakah hin te tahchunhnak ah a tang ah khin zeidah um ti ahcun harnak le nganfahnak nih tinhmi a ngei. Tahchunhnak Joseph kong ka langhter, Paul kong, Paul kong Moses, Moses kong, Jesuh Khrih kong te pawl kha ka vun langhter i tlawmpal te mah kha ka vun hrilhfianh ka vun chimh fian ta lai mu. Joseph tuanbia cu kan theihmi si. Mang a rak man. A mang manhnak lam lei kal khawhnak ding caah hin harnak tampi a dotdon in a ton. A, a no lio hrimhrim a ton cia u le nau nih an huat cang cu mu. A upa sinah a mang a pa le hmaika a u le sinah a mang a chim tikah khan eh a nangmah te hna hi mang na man bawi ka si lai tiah nai ruah a ti a chungkhar ah khan a no lio te hrim piatana harnak a tong. I voikhat cu tuu a cawknak an cawknak ah a u le chun cu chat ah va kal i an rak tlaih i mangman para cang an ti khoika dan chiah kha khor chung a phan khor chungin an fim hlawm ṭhan i Egypt ah a phan Egypt inn in a ṭhang a ṭhang a ṭhang i donghnak ahcun khi ram ah ti rum ngaihchiah lei ṭo in khan kan ti lai cu ti facang cazin tlai kan ti lai kha a kut ah ngeih le chiah vialte a tlai dih tu ah hun i tuah i hi pa hi a timi hna zeidah si ti ahcun hi thil vialte a rak canmi hi Pathian khuakhan si. Kannih vialte mangṭam kan nun khawhnak hnga, kan nun kan peh khawhnak hnga Pathian nih khua a rak khanmi si ti. A rak ton lio hin a har tuk si lo mei. A lung zong a dong men le ka manhmi vialte kha zei he an ti dih. Hi khor chungah hin ka mang he ai hlat tuk ṭung a ti men lai nain ti. Cu vialte dot dot i khua rak khang tu cu Pathian si. Mang man hlah khor a tla hlah seh law Egypt phan lai maw? Phan lai lo cu. Khor chung i a vung tlakmi nih khan dakaw Egypt i a kalpi ter a kalpi tertu cu si ko cu mu. Kan tonmi fahnak a fak tuk kan timi hna khi hmailei i thil lian nganpi a cannak ah khin Pathian nih tinhmi a ngeih ko ti kha hika hin a um kho. Paul zong khi zoh hmanh seh. Amah cu Khrihfa mi hna hrem cuahmah mi hna cu si mu. A hrem hna lio ah hin a lungte a rak i nuamh lomi cu nizan a kan chimmi thi i mithmai panh kan timi mu Stephen lungte an rak che lio ah khan a cheptu hna angki putu sian ti pawl kha mu a thih lio te kha Stephen nuam taktak a thih ning. Bawipa ka nunnak nangmah kut ah kan pek ti a ap khawh ning le Hi hna a chemhtu hna an sualnak khi zei an tuah an hngal lo hi ngaithiam hna ti a halnak kong pawl mithmai a hmuhmi nih a thinlung a rian a rak ṭuan tuk pawl le mu. I cu a lamthluanpi cu a tuah thluahmah lio Damascus hauka i an i ton ah khan Pathian sin bia an i ruah zong ṭhawnnak a chiatnak vialte lainawnnak vialte kha zei dah a mer a thazaang dih umnak Pathian rianṭuannak tu ah a hun mer tikah mi nak in a ṭhawng khun cu kha misual pawl hun i mer kan timi ṭhawnnak le khuaruahhar rian an ṭuan khawhnak hi mah an tuk tete pawl khi si. Pawl thlennak zong a si. A mak taktak in rian a ṭuan. Saduh a thahmi cu Asia Minor vialte thawngṭha chim dih cang. Khual vialte zong a tlawng dotdot in mu. Khual a tlawnmi meng thong hra hrawng si lai an ti. Ruat ma tam tuk. I cu a tawnmi lakah saduh a thah pengmi cu Rom va phanh bak i thawngṭha chim ding. Rom cu hlat tuk cangmi vawlei leng si cang mu donghnak. Vawlei khuazakip ah kal thawngṭha chim u a timi hi Rom tiang ka chim khawhnak ding ca ti a ruat. Rom tiang chim khawhnak ding caah a fawi maw ti cun fawi hlah e. A chim chung hmanh ah pei an hrem. Lung in an cheh an tuk. Harnak tam tuk a tuar. Thong ah tla pah. Thongtlak bu he na zeitindah Rom tiang kal awk ding ca fawi lo cu mu. Sihmanhsehlaw a voi thumnak an khual bak in an rak kir. Jerusalem an phanh ah hin an tlaih ciammam i thong an vun thlak ah khan a zu a khan. A zu a khan i mu. A zu a khan tikah khan van ṭhat ah Rom i ceih awk ding ca bia chuak. Mak tuk ti. A donghnak bik thong ah kan hren khup cang lai tiah an timi Paul thong a phatnak cu a saduhthah tlinnak Rom phatnak ding ca lam ai ong. Amah te ticket i cawk hau i kalmi si ti lo. Tinbaw an khan piak i zanhih le hlei ruk man si hlei sarih makha kha tinbaw pi thongtla vialte cu an phorh hna i Rom lei cu an kalpi cuahmah hna. An tonmi har maw? Har tuk. Thli rak hrang maw? Kul lamkaltu 26, 27, 28 va rel te hmanh Paul mah Rom a panhnak khual lam kha a har tuk. Thli ra cang e ti an van theih khan a kam tein an hrial an kal. Thli rat lawng a si maw si cun si hlah. Thli rat paoh cun tillet hung tho ṭhan cu. Tillet a hung thawh thluahmah khan Paul nih a rak hmuhmi cu e kan khuallam hi thli lawng si ti lo tilet tho kan pah rih laimi khuallam hi ṭih a nung tuk ti cu ka theih ko. A thi zong thi thimi kan um kho men ko. Kan lawng te hna ai let dih kho men ko. Sihmanhsehlaw Bawipa bochan ko ti kha thazaang a pek lengmang hna mu. I cu tilet lak i an kal cuahmah lio khan an celh ti lomi an um ve. Thongtla pawl zam an i tim an ti cu vakuang lawng timbaw cung i vakuang lawng khan thli tein tum i va zam khan i tim an ti. Paul nih nan zam zong nan thi ṭhiamṭhiam lai, zam loin nan um ahhin kan dihlak kan nung deuh am lai ti. Zam an i tim i maw? Zam hlah u a ti i an zamnak vakuang lawng hri vialte zong kha an chah i lawng chungah cun an um. Lawng ah cun he thin a vo hna i Paul bia duh a nung ngaimi cu 27 relnak zeizatnak dah si ka van i hma tha ti lo ti ma ka hrawng ka va rel ti lo. Pathian nih hin a ka chimh ning te le a tuah tuah lai a ti ning tein a tuah hrimhrim lai ti ka zumh ko. Thinphang um hlah u, lungrethei um hlah u ti. Pathian nih a tuah hrimhrim lai ti ka zumh ko timi te cu harnak chung hin a rak biapi tuk maw? Kan luat hrimhrim lai ti a rak zumh khawhmi nunnak kha kha phang hlah u. Zeitluk in kan lawng a kuai zong a kekkuaimi tete i tlaih cio law kan dihlak kan phan te ko lai ti. A kekkuaimi tete an i tlaih cio an va kal i pas khoika dah si kha Marta tikulh an va phan maw? Mah tiang khan si ko seh. Khuallam zeitluk in dah a har. A ngaingai ti cun saduh a rak thahmi phanh khawhnak ding lam a ngei lo. Lam a ngeih khawhnak lam cu thongtlak lawng si. Thongtlaknak tu nih khan vei ah a saduh thah khi Rom i thawngṭha chimnak lam kha a hei serpiak. Khuaruahhar Pathian program cu harnak pi hi dawkaw, thongtlaknak pi hi dawkaw, saduhthah tlinnak ah a thlenpiak ko cu ti kha hika hin vun langhter cu ka duh i Pathian nih tinhmi a ngei ko. tinhmi a ngei ko. Jesuh Khrih zong vailam cung i thai ai huahnak cu tinhmi ruang a si. A har maw? A har tuk. Cu tinhmi tlin khawhnak ding ca cu a zulh bak ve hau i vailam cung i a hei thlai ngamnak kha si. Ai thlai ruangah zeidah tuah? Pathian tinhmi cu a tling kan nih vialte khamhnak a si. Zungzal kan nunnak ding ca mu. I vailam cung i a kaimi thawnnak kha thihnak a tei hnu ah khin sunparnak nih a zulh i cu sunparnak nih a hun hrawmmi cu zei a si ti cun vailam a rak tuarnak vailam tung kha sunparnak a co ve ṭhan maw? Kan inn kan inn i a donghnak sunparnak le teinak chung i kan um tikah kan hun tuar ṭhanmi kan cuanh ah khin man a ngei ṭhan lengmang lai. Cucu te cu vun langhter ta ka duhmi te a si. Pathian nih tinhmi a ngeih caah khan kan ton tikah hin Pathian sinah zaam loin amah fuhpanh ko hna usih ti kha pakhatnak ka, ka chim duhmi si ka, ka, ka chim ti lai lo maw? Pahnihnak Pathian bia mehman ah Pathian bia le mehman hna in thazaang la ko ti si tunai kan chimmi a mihman mi pawl kha kan thazaang laknak ah ser ko hna usih a bia kha rel ko hna usih tinak. Cu pathumnak ah cun a sawmthumnak ah thinphannak um lo tein Pathian thangṭhat ko. Paul le Silas kong te hna zong kha thong chungin thangṭhatnak kong kha kan chim bal cangmi kha si. Nolh ti lai lo. Palinak ah ngaihchiatnak kha lunglawmhnak ah Pathian nih a thlen khawh tiah zum ko. Zom zong cu kan chim ciami si. Harnak le nganfahnak khi dih zau ko lai, a sau lai lo ti kha intuar khawhnak ding caah rak herhmi si. Cucu te cu panga tiang ka van langhtermi kha si mu. Bioscope kan zoh tik le video kan zoh tikah khin harnak tampi a buai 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 chungkhar buai buai ti a donghnak i nuamhnak i va chuak ṭhan lengmang mi bantuk movie zatlan khi ti mah bantuk kan duh cio bantukin khi bantuk khi si ko kan nun kan timi hi harnak nih a hei tinhmi a donghnak lei ah hin inntuar hmupin lei ah hin a ngan pipi le ai nuammi pipi a dawh pipi kha an um ve tawn ti kha hun langhter duhmi cu si. Harnak nih a chuahpimi ah hin hlawknak kan nei timi te kha tam nawn te ka van tial rua ka ti. Zeizat tiang dah um kha pahra tiang. Harnak he hlawk lai te nan ruat maw? Zeitin dah hlawk khawh lai har na lakah te nan a hlawknak um ti an ti ka hin nan zum ma zum lo dik. A donghnak sapei khan 31 a donghnak sapei khan harnak nih fahnak le tuar innak a chuahpi i minung nunnak tiang hrawh khawhnak ṭhawnnak a ngei. Nain harnak nih minung nunnak ah hlawknak tampi a chuahpi ve nak a um ko. Thihnak hmanh nih hin minung le minung kan i tlaihchannak le kan i dawtnak a ṭhatter. Harnak chungin hmuh khawhmi hlawknak kan vun langhter ta lai ti kha kan timi kha si. E han thihnak hmanh in hlawknak a um ti kha hika in a um ti kha khuaruahhar ngai si ti. Hi na lakah hlawk khawh cu um ti lai lo mi kha si ko nain a man um ko an ti mifim nan tai. Thi hlah usih law vawlei hi kan i tlum ti lai lo cu. Nan ruat bal ma? Thi hlah usih law vawlei vawlei le a karh ti lo. Vawlei le amah pum ning te a tang peng karh ti lo. Minung le kan karh thluahmah tak i a thong tam tuk in a rak karhmi minung hi vei lio hmanh khan sia Tung Zu Pau nih rak kan cawnpiak ZTC lio cu 2018 eh sila 2098 hrawng si cang cu mah mat khan vawlei hi minung thihnak hi um hlah selaw minung hi kan i that kan i that kan i that ngai an kan rual hnga ti bo that kua kan phan cang hnga ti mah lio khan minung a rual bak i rual i chiahmi zeitindah a vai nuap ruang hnga maw thih kan timi hi vawlei ca hrimhrim ah a rak ṭha tuk Kan i tet tuk ngai i ai tet tuk um cu kan i rem lo cu ta. Chungkhar hmanh ah kan i tet tuk cu kan i rem tung lo cu ma. Hlat deuh kan um pei kan i dawt ko cu. Thihnak kan timi hi tet tuk kan um lonak dingah var tein dawtnak nih hri a ṭem khawh nakhnga thihnak nih hin a miatnak vawlei ah a rak chuahpi ko. Kanmah zong kan miat ṭhiamṭhiam. Thi lo ahcun nai tet tuk cang lai, na thaw man a chuak ti ko. Kan ni nai cu tu hi kan ke tang ah um men um lai cu mu. Kan ni ah kan lam men um cang ve men cang ko lai te. Kan siarem ti hrimhrim lai lo eh. Makha dirhmun kha thihnak nih a chuahpimi miatnak cu lawng si lo eh. Eh ka dawt te he thi sual lai ti cu kaw kan thinlung ah rian a ṭuan i kan i dawt khawh taktak nak a si ko cu. Kan i sian lo ning te hna maw, kan i tlaihchan ning te hna hi dawtnak nih rian a ṭuanmi khan si. Thihnak hi va um lah sila kan i daw tuk theng lo men ko hnga i saupi kan nung cio lai, kan tlong cio lai kan hei ti ko hnga. Eh zeitik dah thih lai cu, zeitik dah kan i ṭhen lai cu, nu le va karlak ah kan i zoh ah khin dakaw kan fian lo maw, a fiangmi cu thih kha si ko i zeitik timi te tu a tangmi kha kan si. Mah cu mah cu te nih cun ko nun chung kar tawi te hi i daw si ti kan auh ko cu, kan sawm ko cu mu. Thihnak hi hlawknak a ngei ko, hlawknak a um thihnak ah hin ti kha hika tin van timi kha si mu. Ha harnak nih hin zei bantuk minung kan si a langhter e ti. Minung tampi cu kan harnak kan vun ton ahhin kan hli a lang, kan sining ai hngal. Thi le lo ko ko hrimhrim zong ah khin zei bantuk dah kan si, hi nu hi pa hi timi ah khin a vung lang te. Harnak fakpi kan ton lio kan zia maw kan sining hi a hung lang i tunai kan chim bang Job nupi hoina kha zia hung laknak cu harnak an pa harnak chung um lio pi ka si cu a hrum ai tuk ve cang tikah maw a tuar fah tuk tik ah khan ah na Pathian cu hnuchit law nang thi lo lo ko cang hen ti men sawhsawh in a zia kha a lang maw. Mah lio ah Job cu zei dah si? Bawipa ah bochannak ṭhawnnak thazaang a ngei rih kha kan hmuh lai. E nanmah cio khi nan van i dak cio tawn maw? Thil pakhat khat pi harnak na vun kan den lio khin mi nih biak khawh lomi minung um khawh a si maw? Chawnh ngam lo ding mithmai a ngaihchiatnak fak tuk i a langhter i um thiam lo in pawngkam mi a tuahmi tampi um khawh a si. Zong cu kan zia harnak ah khin zei bantuk dah a si, a ingtuar kho phun na si ma si lo ti pawl kha kan har tonpi nih hin zei bantuk kan si kha a langhter tawn ee ti pakhatnak. Cucu a hlawknak si maw, kan zia i tahnak si caah hlawknak pakhat a si. Pahnihnak ahcun harnak nih Pathian he a kan naihter i zungzal nunnak caah timhtuahnak kan ngeihter. Har kan ton paohpaoh ahcun kanmah tuah khawhmi pinlei si cang caah khoika dah kan fuh? A kan bawm khotu Pathian ṭheuṭheu fuh a hau cang. Lo-mei? Cun harnak nih hin Pathian a kan naihter ee. Bible caang khan tampi kan vun hmuh lai. Kum 12 thichuak nu zong kha a re thei tuk. Si le cam tam tuk a dih cang, tangka tam tuk a dih cang. A lungdonghnak cu khoika dah a fu ti Jesuh Khrih ning zak lo tein a va fuh i mi nih rak kham len zong kham khawh ti loin Pathian naih khawhnak lam tu kha a kawltertu cu kum 12 tiang a thichuahnak fahnak kha si mu. Mah ca cun damnak cu a va hmuh venak kha si. Pathumnak cu harnak nih tepnak le lungsaunak a chuahter, teimaknak le lungsaunak a chuahter. Game bantuk si an ti nunnak kan timi hi. Kha chuak pa ko zun zun a duhmi tete kei cu ka rian ka nam ve ko lai maw? Keimah rian tek ti ve ko lai. Bai nunnak hi games game timi cu len ti celh maw? Phone chungah game ai celh hmang mi nu nan um kha. Caan la ngai ma kha celh hlah u. Makha game game ti tikah khin suk a um, awn a um. Si lo mei? Suk le awn a ummi te nih khin he kan zuamter mi ka si ko si lo mei? Ma cu lakah cun game nunnak he ai lo ngai mi game an timi cu an rak i celh bal ma celh bal lo kei cu ka hmuh tak. A kuat tete a um lai i a kuat khen nambat tete um lai. Mah ka khin zeilo te ansa rung te thawn hrilh i te zeilo kuang tein kan hrilh tawn kha ka rong kan hrilh nambat a um. Nambat kan relmi zat khan kan kal, ai kan kal si lo mei. Kal i ai suaimi cu si ti cun hlei ai suaimi um lai. Rul ai suaimi um lai si lo mei. Rul mei ah kan va phanh ahcun ha si hlah. Hlei mei ah kan va phanh ahcun hlei in hi 40 zong hung kai khawh si pakhat in maw. Vanchiat ah macu hung kai i a saupi hung kai hnu zong ah khin hei hrilh hei hrilh i nambat te hei rel ṭhan rul nih a kar an nak a va tlak khawh si. Macu rul nih a kai an nak kan va phanh ahcun a mei a vung ṭum ṭhan si maw. Mah bantuk kha kem nan i celh bal ma nan mah? Ha? Kei kai celh bal khi tangka liam mi cu si lo maw? Mah kem kha um. Macu hlei hung kai zongah tlak ṭhannak lam a um ruang te ah khan game ai nuamhnak si. Hlei um hlah seh, rul um hlah seh, ahohmanh nih celh kan zuam lai lo, hrilh i kai zungzal ko i a dong tiang kai zungzal cu hodah ai nuam lai maw? Nunnak kan timi hi kai caan um, tlak caan a um ruang ah khin suk awn a um ruang ah khin ai nuamhnak te si nunnak kan timi hi. Cu lopi cu a nuam hrimhrim lai lo. Cucaah cun rul ka kan hun i lamh sual i a mei kan kir ṭhan zong ah khan lungdonghnak a si ding si lo. Hlei a um rih ti kha kan theih ve ngau mu. Hlei a um rih, kainak um rih, lungsau tein kai cet lai ti khi nunnak a umtuning a si ti kha thazaang ah sunghnak kan ton caan ah te harnak chungpi kan um lio hin hlei a um rih ko ti cu kan i ruahchan khawh nakhnga van chim ka duh rih i cun palinak ah khin zei toidor nun a kan cawnpiak rih. Toidor nun a kan cawnpiak rih. Bible ca tampi va rel awk an um lai maw? Nebuchadnezzar te hna kha ramlak ah cawtum bang ram a va ṭam hnu le a tin mupi bang a sau hnu ah hor lak i a hmul he kum sarih chung caan a va hman hnu ceu ah khan Bawipa sinah a hung kir kho kho mu. Amah cu keimah nih Babylon pi ka ser, keimah nih hi vialte ka tuah dih, keimah thawng in a timi pa ai uah bak ve mi mu. Porfo ve mi ai uah taktak mi tangdor nun a ngei kho lomi pa kha donghnak ahcun cawtum bang a hung vak ve. Zei nih dah vahter? Harnak nih ta te harnak ram ahcun a vak i a tin a sau. Zoh ah hin saram mui keng cangmi dirhmun in van lei cu ka hun zoh ṭhan i ka sining ah ka kir ṭhan i van a hun zoh i Bawipa nih a sining a sersiam ṭhan i second chance a ngeihmi kha Bawipa thangṭhatnak ah a hman ṭhanmi kan hmuh lai. Cucaah harnak nih hin toidor nun a kan ngeihter. Ai uah ngam ning kan si maw? Vawlei hin ai uah ngam ning pakhat ma kan um lo. Cawtum bang vah khawh si ei. Hi rau lo te khi si ko ma cu ai uah phun kan si lo. Toidor tein um peng ding nunnak tu si. Harnak kan ton hnu i toidor nun a kan nam chih hnu ceu i ai hlok ṭhan vemi si awk ding ca hi Pathian duhmi si lo mu. Toidor cia te nun kha a herhmi si. Panganak, harnak nih sual ngaihchihnak le sual phuannak a chuahter ee ti. I ngaihchih hlan lo paoh hi sualnak nih hin a kan nenh khawh, a kan hrem khawh, a kan khi a kan tuaitam khawh. Joseph a rak zualtu unau hna kha zeitluk in an rak sual ti Joseph cu an zual phut ko cu mu an naute. Minung 11 an si. An zuar i a sin an va phanh i an va kulh taktak tikah khan a rak theih ko hna nain an sualnak hi i ngai chih bak ve hna seh ti cu a ngiar bak ve mi si mu. Ya ka u le ka nau hna zei he nan ra tuah i ka hin zeidah nan herh bawmh nan hau maw ti a ti ve hlei lo kha mu. Amah kha ai thup ciammam i a mui maw ai a zeitin dik an rak palh dih cang an thei ti lo. Joseph si si lo ai langhter bak lo. Ka cung i an tuahmi hi a ningcang te an chim hna lo. Hrem rih hna lai ti si bu. A hrem hna lo mei. An kal fir a puh thulh hna. A pa sin a phatter thulh hna, a rak kirter thulh hna te. Zeitluk in dah awlokchong in a tuah hna kha. Awlokchong bak in a tuah hna. A donghnak ceu i an sual dah thluahmah an palh an hun theih thluahmah khan Joseph ka si a van ti tikah khan mu cucu Bawipa nih a kan hngah ve tawnmi ai tel. Kan sual kan palhnak a sin i a phanh ve hlan lo ahhin kan palhnak le kan sualnak kan hngalh ve hlan lo chung paoh hi harnak nih hin a kan tuaitam khawh ve ti kha hika hin vun langhter tak mi a si. Paruknak ah harnak chungah harnak nih kan chungah ummi thazaang a ṭhawnter e ti. Minung hi kan hman lomi thazaang um an ti. Hman lomi thazaang maw? Kan kan chungah ummi thazaang zat hi hmang kho lo va bang zuang kho kan si ve lai ti an ti maw? Kan hman khawh lo bia si kan hman thiam lo bia. Zeitik khin a lak ti inn kak mei tenh te hna khin a vung lang cu. Vuu in kang an vun kheh cuahmah lio khin na vun i cuh laimi na ngaihchia kha na cawi khawh. Titi um sawsawh in na cawi khawh lomi kha na cawi khawh bak lai. Khoika dah chuah ti harnak nih a vun chuahtermi si. Keimah hoi hna Bualtak ah lai di inn te kha rak si mu. Ken in chak nawn pi khi inn kang an au. Ah, zeitin kan tuah le kan ti kan lung ve thei di inn cu kangh fawi cu mu. Thlaivai lak i va kai kha ka ngang kho ti lo. Kai lak i di tha cu can pi sau cu mu. Mi khi ko zeitin ti ka kai khawh ka thei lo. Zei ka kai bak ko ma kha. Ki a tum lei kong ka lungre thei tuk cang mu. Khi kan lung a vun lau tuk harnak nih a vun kan pek tikah khin kan hman lomi thazaang a vun i hmang kho. Cucu hlawknak kan neihmi si mu. Na hman lomi thazaang um cu tui hmang a pam tuk hman ding si. I kan thazaang a chuahtertu, a ṭhawntertu kha a si i Hakha zong hi inn rak kang bal khi ka lio kan no lio te khan si. Atu vei lio khin thameng nu te in thlanglei te kha te an rak thei ma thei lo ding ma ka khan datsi ti khan rak kang mi kha si ko. Mah lio khan ai kan inn chak in ka pupa um cu mu ceu pa kha amah cu mider te mah lio i a thil ṭhitnak seh mah lio khan Jackie Jackie Chan thil ṭhitnak ti ma si David Chong ha si ka te nan van thei ti ma ma kha lio khan a kak a van thei bak khan a a seh bak kha ke he leng bak chuah inn pawng ah va chiah khawh ko an ti. Inn kak a dih bak khan va fim na ti tikah a lu ma pu kho ti lo a lu ma pu kho ti lo an ti cu. Khakha harnak lio i khi kan ṭhawnnak a chuah khawhnak cu si mu. Thazaang hman khi a hau. Har harnak nih hin sual ngaihchih sorry pasarihnak a si lang. Harnak nih nun a thianter i thlennak a chuahter e ti. Hezekiah tuanbia kha va rel te hmanh a mak ngaingai. Manasseh Israel siangpahrang Manasseh mu Hezekiah nih a rak sakmi biakṭheng hna kha hrawh hna i siasal biaknak ah a ser ṭhan. Hezekiah hi amah uk lio ah hin Pathian rak duh i biakṭheng hna kha rak tuah hna. Sihmanhsehlaw Manasseh chan ah hin hung ṭha lo ngai i a pa nih a sakmi biakinn hna le Pathian inn hna kha hrawh duak in siasal biak hram kha a thawk i Assyria kut ah an vun pek ṭhan tikah hin toidor te tu in tha hun cam ṭhan, rian hun ṭuan ṭhan i rawhralhnak chung i an vung tlak hnu pin lei nunnak a tangmi te hi Pathian thangṭhatnak le Pathian ca ṭha deuh in rian a ṭuannak kha Chronicle ka timi te kha maw vei si. Sorry, Mirang holh in a lut sual te. Bet vei si. Biaceihtu. So, sorry, a chanrelnak ah. Chanrelnak. Biaceihtu ka ti sual. Mah ka te kha va rel ṭhan te maw? Zeitluk in dah Pathian ai bochanmi siangpahrang le Pathian ai bochan lomi siangpahrang hna nunnak kong kha tampi kan hmuh lai. Pariatnak, harnak nih hawikom ṭha a kan ngeih, a kan hngalhter ee ti. Kan har caan ah hin minung kan herh tuk i kan herh bantuk hawikom ṭha taktak cu kan har lio ah hin an chuak ve. Job kha har ton lio ah a hawi le nih an zaam tak dih a lungre thei mi cu mu. Zeihmanh an rel lo. Sinan a hun i sersiam ṭhan a hawikom vialte an rak chuak dih ṭhan cu. Nihin kan nun ah hin harnak a tongmi hna nih kan ton lio hawi kan hlam tluk in kan har lio te a rak kan zuan hnawh le kan pawng te ah kan um hnawhmi hawikom ṭha taktak khi a kan hngalhter. Van i dah cio te u. Cun harnak nih minung ṭhatnak a kan hngalhter. Minung an ṭhatnak mu. Cuang cu a van i pehtlaimi si. Tahchunhnak ah kan pawng ah hin minung an um lo caan a um. Jesuh Khrih zong kha zumtu nih an tliak tak caan a um. Paul zong an zam tak caan um, lungrethei tein an um caan um. 38 tiang hmanh kha ti chungah paih kho i paih kho lo lakin tangtla tu ngei lo minung an rak um ve ti harnak lio ah hin. Sihmanhsehlaw mizeng pa cu minung pali nih an i zawn i vei ah Bawipa hmaika an va chiah tikah damnak a hmu. Zeitluk in dah ai lawmh lai mu. 38 tiang hmanh tangtlatu a ngei lomi lakah anih kha minung pali nih tlang an tlak i naih tein an zohkhenh i ai lawm tuk lai. Har caan i kan pawngte umtu tang kan tla naih ka tein khua kan khanpitu cu an sung tuk. An sunglawi tuk. Tuhin na ton ciami harnak chung i na pawngte khuakhang kha na hawikom ṭha bik bu na hngalhnak zong ai tel i mi a ṭhatnak zong kha na lawh lo awk a ṭha lomi dirhmun a si. Nai lawm ve hrimhrim lai, na philh kho hrimhrim lai lo tinak maw? Pahranak ah harnak nih harnak a tong vemi bawmhnak a kan ngeihter ee ti. Kan harnak a fak tukmi kan dih hnu ah khin harnak a tong vemi va bawmh le va zuan hnu hi kan thinlung ah um deuh har ton lonak nak cun thihnak ton theng lo ahcun a thimi hna tuarpi khawh a har ngaite. Harnak fakpi kan tuar hnuah fak a tuarmi sin i hnemh khawhnak lam ah a kan hnukdoktu hlawknak kan ngeih vemi si ti kha vun chim ka duhmi te si maw? Kha hlawknak pahra dah nan dah khawh ko cang lai dah ka ti. Cu si ahcun khoika lei dah kan kal lai? Kan caan hi. Vei ah hin van tenh tak ka duhmi te cu preparation ka tuah lio ah hin tha deuh tein ka tuahmi a um ko nain ka vun telh manh ti lo namchan sia ka hrelhmi a um. I hi hlawknak kan ngeih lio ah vun tenh ka duhmi cu caan ṭha hi caan chiapi hi caan ṭha ser khawhnak hlawknak maw caan ṭha ser ko hna usih timi te hi ka timhtuahmi chungah ai tel. Tunai ka relmi Bible ca Luk Luka thawngṭha Matthai thawngṭha dal 20 le dal li ka relmi kha si. Harnak pi ca um tlung lai len hin tlung lai mangṭam a tlung lai khat le khat an i do lai ni that lai harnak a tam tuk lai tikah khan minung tampi cu kan harnak a zor kan i dawtnak a zor lai ee. Sihmanhsehlaw zumhtlak tein a dongh tiang ingmi na khamhnak an hmu lai timi Bible chungah khin hrelh lo tein ai telhmi cu hihi caan chiapi hi caan ṭha a ruat u law thawngṭha chimnak le tette nan sinak langhternak ah caan ṭha ser u timi te hi van tenh tak ka duh i caan kan lak te ah mu caan chia kha caan ṭha ser khawhnak timi khi van tenh ka duh i John F Kennedy nih hin crisis timi biafang mu harnak harnak crisis piahtana zeitin kan ti tuar innak crisis kan ti ko lai maw buaibainak pi khi crisis harnak mi hi crisis biafang hi Taluk holh in ai tial tikah biafang sullam ai dangmi pahnih pi kha fonh in tialmi a si ti sullam pakhat cu hi zeidah si ti ahcun caan ṭha privilege opportunity timi maw caan ṭha biafang pakhat ai ngeih i pakhat cu danger timi ṭih a nungmi tiah harnak maw ṭih a nungmi biafang a si i ṭih a nungmi biafang pakhat le caan ṭha timi biafang kha fonh in ṭialmi a si caah voi tampi cu harnak chungah hin ṭih a nung nain Ṭih a nung nain khattelei kan zoh a si ahcun caan ṭha a si ee, opportunity a si ee. Cucu kan chim lengmangmi cu si ko. Caan ṭha chungah hin caan a caan chia chungah hin caan ṭha a rak um ko ee ti cu philh lo ding kha a vun biapi ngai ee. Ah, Dr. E. Stanley John timi pa nih hin mupi nih thlichia khi hman a thiam bantukin Khrihfami hna nih kan harnak khi caanṭha sernak ding caah kan hman thiam ve ding caah cawnpiaktu a si ee a ti. Mupi hi Baibal ca zong nih a kan chimh lengmang mi a si mu. Isaiah dal 40 hrawng zong khin kan hmuh lai. Mupi a ṭhawnnak le khi Bawipa ai bochanmi an ṭhawnnak kha mupi bantuk a sinak kha a langhter ti. Mupi zei bantuk in dah um ti cun thlichia lakah thlichia thawh paoh ah zeidah tuah? A cungkainak ah a thazaang zalong te ai thlimnak ah khin a man te. Mupi van i hmuh khi cu a nuam tuk hngar a um tuk ka ti kei cu ka hngar tuk mupi khi. Zeitluk dah vai nuamh hnga. Atu thingkung ah kan zuan tak e kan hei hmuh seh. A har hmanh in a kal lo eh. Ti te khin ai nuam tuk khi tluk khi ti zei nih dah va tlaih hnga ti khin ka ruat. Mupi cu thlichia hran deuh paohpaoh ah khan cunglei ah nuam taktak in a kaitertu ṭhawnnak a si. Nihin harnak thlichia tilet kan timi hna hi cunglei kan kainak ding ca tu khin kan ser caan kan ser khawh ahcun a biapi ngai i mah caah cun ah Samainer khua i ummi bishop kong hi an chim tawn te. Mah bishop pa hi Polycarp timi kha si. Polycarp cu kan theih le 84 ah an thahmi si rua ka ti maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih ca i a tuar innak ruang an hrem. Tungpi bak an tim i a tang in thing thing ai an chiah thing khan on vun khangh i kak thluahmah ding kha si ko ti. Thi ding fiang cang. Thing aipi kha khang i hrem ding ka si ko. Kha ka khat te lawng ai duh. Hi ka ka hngal lo te ko. Na Pathian cu hngal lo te ko. Zeitindah ti khawh lai? 44 le chung zeitik hmanh ah ka let bal lo mi ve cu. Ka ti kho nan sai lo ti a thing tom cu zoh i vailam an tem chihmi cu zoh in khak thluah meikhu nih hun zual thluah aa thaw a dih lai a timi cu Bawipa nangmah ca i tem ingtu dingah na ka ser ve le caan ṭha na ka pek ve cu na min kan thangṭhat e tiah thing ai cung i thing tem chihnak hmun ah cun a thi e. A caan chiapi cu zei ser caan ṭha a ruah caan ṭha a ruah. Zultu hna chan ah hin harnak hi caan ṭha an rak ruah zungzal. Caan ṭha kan hmuhmi cu tette khannak caah a si. Khi zumtu kan sinak kan langhter caan a si an ti i khai ka chim bantukin Rom nih Rom ah Nehru nih a hrem hna lio zong ah nih bu te nan thi, hmaipanh te nan thi. Caan ṭha a si an ti an langhter ko. Nihin harnak kan timi hna hi caan ṭha kan hun serthiam nak ding caah ṭhawnnak a si ahcun a vun biapi ngai i kan kan tuanbia hi van rel hmanh u. Laimi tuanbia hi kan tuar a fak ngaingai. Ciah cu kan rak tuarmi neh le nang i a hung chuakmi hi a ṭhami zeital um lo maw ti ah um tuk tio. 1980 hrawng thil a cangmi tuanbia vialte van zoh hmanh u. Kan rak tlik, kan rak zam ning, kei i mitthli a tlak ning, kan rak i ṭhen ning, kan vah kan vaih ning, Malaysia lam pan ah kan thih kan loh ning, tomtom minung 40 leng kan thih te hna ning ti Thailand ram ah tubual tak lam ah khin lungdot zong ṭha tein an tuah khi. Malaysia kan kal an kan tlaih khih ning kei zong Malaysia pastor tlawmpal te ka va ṭuan. Kan member chungah khin minga khi khua ruat kho ti lomi minung ai chuahmi tampi an um. Harnak nih zeitluk in dah a rak hrem hna timi kha kan hmuh khawh. Pekchawnh awk ṭha ti lomi, Amah le mah nam in ai sawh i ai ai at dihmi mah piahtana te hna cu kan vai hmu. Voikhat hoi cu ra lo ti hin si ko in ti kan va zoh cu ka kua pakhat a rak i sawh cu tlangval pa. Hi le hnai he cun rak i bual ko cang. Ho hmanh nih le kan ni cu zei an kan relmi kan si lo sizung ah tliakpi chom i khua vai khan. Cu bantuk harnak pi cu hmun kip ka kip ah kan ton. Kan ram zong a sifah kan ton kan har tuk. Sihmanhsehlaw 1980 ti cu vialte harnak cu nihin ah hin cuan hmanh u ti. Pathian khuakhan hi kan rak tuar tuk ko rua kan ti nain caan ṭha a hun i thlengmi cu thluachuah a hun i thlengmi cu atu hi tangka rel lawng ram a ṭuanvo kan lak cang ti awk in nama kan ṭuan lomi kanmah kawl lomi van ah kan vai tho hna i a vialte kha harnak nganpi kan tuarmi a hung luangmi thluachuah dawh an si. Mah vialte kha kei a mitthli rak tla ngam hlah seh. Kan ralchiat cu ta tiah kha harnak tong ngam loin rak i chit ko si la ta. Nihin ah hin zeidah kan lawh hnga maw? Kha harnak vialte kha thluachuah nganpi ah nihin ah a thlen. Caan ṭha a kan serpiak. Caan ṭha a hun i mer ṭhanmi si. Cucaah a biafang bantuk tein harnak kan timi hi ṭihnak a um bantukin caan ṭha a um ve. Kan philh bal lo ding cu kan ṭih tuk harnak kan ti lio ah hin caan ṭha nganpi kha a sinah hin a um chih e ti cu kan thinlung i kan chiah i kan intuar khawh ding kha caan ṭha kan hei ser khawh ding kha vun langhter ka duhmi cu a si. Te cu ka vun tenh ta mi si maw? Kha kan hei kal rih lai i hei khat le cheu si cang. Vei kha cu kan fian vailamtah nun kan timi hi cu ka chim ti lai lo maw kan chim lengmang mi si ko i harnak he ṭhen lo bak mi cu vailamtah nun kha si. Cu vailamtah nun kan timi cu a lak si maw ti cun a si lo Khrihfa nun hrimhrim ah hin sullam tam tuk a ngeimi si. Dr. Samuel Ngun Ling nih hi pathum hi a vun kan langhtermi kha a si. Harnak he ai ṭhen kho lo. Har, vailamtah chungah hin tuar innak ai tel. Tuar innak a ummi harnak a si caah cu harnak chung lila zong cun ke Pathian nih a dawtnak nganpi in rian a ṭuannak a rak i tel chihnak kong kha hika hin a hun langhtermi kha si. Harnak nih a hun a tuarmi chung khan nun hrawmnak tiang zong kha a vun tel i 38 ah khan nun hrawmnak a vai tel ṭhan. Nun hrawmnak kong kan chim cang. Zei in dah kan i hrawm khawh tin caan in kan i hrawm kho. Zeicah cun caan cu kan nunnak kan i cheuhmi si mu. Caan hi nunnak kan cheuhmi si. A sunglawi tuk. Caan in kan i hrawm kho. Chawva in kan i hrawm kho. Cun a dang tampi in nun i hrawm khawhnak lam a um rih. Harnak chungin ser ngaimi cu kan nun thilrit kan ṭhumh i kan i hrawm khawh nakhnga ding caah a sia pek nih hin a chim tawn. Zei counseling center te hna kan herh tuk ee ti lengmang. Kanmah miphun chungin an chuak te ko lai, kan sersiam khawh te ko lai mu. Moina thilrit i chan nun i hrawmnak thil kha an si. E harnak tei khawhnak ca Bible cawnpiaknak kan chim ti lai lo. Kanmah tein kan va rel te ko hna lai mu. Harnak lakah hnangam daihnak timi 41 khi a vun biapi ngai tiah ka ruat i mah te khi kan vun chim ta lai maw? Harnak lakah hin hnangam daihnak vawlei hi hnangamnak a um ti lomi vawlei hnangamnak hi a kawl in kawl a har ngai cangmi hmun ah kan hung phanhmi ka si. Cutin kan kawl dan hin voi tampi cu rum le ngeih in kan kawl, fimnak le thiamnak kan kawl. Cu bantuk kan kawl deuh paohpaoh le kan vui lai maw ti cu vui khawh si bal lo maw? Diriamh khawh si bal lo. E an tlau ṭhan lengmang. An tlau lo hmanh ah hihi a za cang ti khawh lomi thil a si vawlei in kan kawl paoh cun. Dawr te na dawr, na hmuh thluahmah khin ngan chin lengmang nai tim ko cu lo ba Ngan chin lengmang timh kha si ko. Na cawng, fim na duh, ngan deuh deuh lengmang ka timh si ko. Vawlei ah hin zat timi um lo. Hnangamnak hi ka ti khin va si seh law a za cang ti rikhiahnak ah khin vawlei thil in kan kawl ah hin a um kho. Kan kawl peng ding thil lawng te kan si. E cu lio kan kawl cuahmah lio ahcun daihnak taktak hnangamnak taktak kan ngeih khawh nakhnga vawlei nih harnak an pek hna lai i sihmanhsehlaw mah cu lak cun hnangam daihnak nan hmuh khawh nakhnga daihnak keimah daihnak kan chiah ta hna ti daihnak kan chiah ta hna ti peace mu daihnak kan chiah ta hna keimah daihnak cu vawlei nih an pekmi hna daihnak bantuk si lo. Vawlei daihnak kan kawl ahcun di riam kho bal lai lo. Jesuh Khrih dah kan chiahtakmi daihnak te tu hi hi harnak chung le kan nunnak ah hin daihnak hnangamnak taktak a kan pe khotu si. Hi a kan chiahtakmi hi Judah mi hna nih an rak hmanmi cungah daihnak um ko seh ti menmen khi si lo maw? Na cungah daihnak um ko seh timi Judah mi hna vei ah an i ṭhen lai hrawng kut tlaihnak hen an rak hman tawn an ti. Nan Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi hi i ṭhen lai i chiahtakmi si maw? Si lo, kan umpi hna lai hi ka daihnak in ti i umpinak tu si maw? Umpinak kut tlaihnak i hmanmi bia tu si. Daihnak kan chiahtak hna timi nih hin a kan umpi. Pathian rak suai i ralli cungpi ah khin thlitu a hrang i cu thingteng cung i vabu te cungah va nih a bu te hnangam tein a tomi kha an suai i thli in a tuai bu ko khin vabu chung i a tomi a nu hmanthlak te cu an suai tikah pakhatnak hmumi hmanthlak si te an ti. Daihnak kan timi hi a dai dih i nuam taktak umnak hmun si lo. Thlichia ra lai, tilet a hrang lai, harnak phun zakip an ra lai, cu lak khi hnangam te um khawh khi Jesuh pekmi daihnak tu cu rak si mu. Fawi lai maw? Fawi lai lo ti ko u. Fawi lai lo nain Jesuh Khrih sin i nizan kan chim bang kan bek, kan kan fuh, kan panh i Bawipa kan ti paoh cun rau nan thilrit ṭhum u a kan titu pei si cu mu. Kan chan hna lai titu Pathian e cu nih cun a kan zohkhenh. Daihnak kan chiah takmi nun cu kan thinlung chungah khin rian a ṭuan. Ṭihnak le phannak in luatnak, ṭihnak phannak kong ni zan ah kan chim cang, chim ti lai lo maw? Kan ṭihmi a thil a tam ning kong zong kan chim cang. Uh, zei ah dah kan va kal lai ti ahcun Kan Bible hi ka cauk ah hin a tam ngaimi cu zeidah um ti ahcun thlacamnak ai tel zungzal ti. Zei ruang dah thlacamnak ai tel zungzal ti cun ṭihnak phannak zong a herh tuk cu mu. Teinak zong a herh tuk. Zei kan va ot paoh ah hin thlacamnak ai tel zungzal ti. Thlacam hi harnak chung i kan hriamnam ngan bik a sinak si. Thla kan cam hna, biakinn ah kan ra, Bawipa sinah bawmh kan hal, kan hna a ngam, kan i hrim ṭhan, thazaang kan la ṭhan. Harnak papi hi thla kan cam tikah hin an tlau. A ngaingai ti cun thla kan cam tikah hin kan ruah dingmi cu amah Pathian ṭhawnnak thil tinak tu khi kan zoh a hau. Kan pawng harnak le kan pawng buainak hi kan ruah lo ding maw? Kan chiahtak dih khi a van herhmi kha si. Thla kan cam ning balte tu cu thlacam kan cawn lai lo caah ti thlacam ning balte hi cu i remh ding zong sersiam ding zong tampi um men lai. Pakhat nih ka chim takmi kha cu a hal lawng tiah ka ti ko mu. Mary le vei kha a kong kan chim cang ma annih khan hal lo. Hal lo bakin bia an cah i cucu Pathian na ṭuanpiak ko hna. Jesuh Khrih arki re ra tuah ko. Kannih cu he kan chim kan chim kan chim kan maw tuah ko tuah ko kan ti piak ko kan ti piak ko tiah kan ti i chim tampi khin kan i lak. Martha le Mary an ṭapa thi lio khin Jesuh Khrih sinah khin kha rak kan tuah piak zokzok an ti lo maw? Kan tate thi e rak kir kho hnga si maw ti khin si ko. Amah nih caan ai zoh ve i caan zoh bu te nih ah kal rih hlah si ka lei ka va kal ta si ti i kong kan chim ah ding a um te men le he caan a sau ter mu Mary le Martha nih hin ah khat tluk i rawl ei ei kan inn ah it kan zohkhenh atu kan har lei sang tu zeihmanh ta kan tla lo a hna kan thik ti tung lo hi hoi hna le hoi hna lo kan lei hmai lei zong ah zeihmanh kan rel ve ti lai lo ti an ti ve lo maw bia te an hei cah ko i Tapa cu nali hrawng si hnu ah khan Jesuh Khrih cu rak kir. Nili hnu a thut hnu ah a va thawhter kha thlacam kan timi hi i hawikomhnak a rak biapi deuh. Martha le Mary an i hawikomhnak le an i naihniamnak tu nih khan rianṭuan khawhnak thil kha a chuahpi. Ngaingai cun an hal ṭung lo. Kan ṭa thi tiah an thawng an va thanhmi kha si ko i cucu te cu a rat hnawhmi khan na si ko. Chim tam ruangah khin tampi au ruangah khin Bawipa a ṭuan si loin kan thinlung he amah zeitluk kan i naih timi ṭhawnnak tu khi Bawipa nih a rianṭuan kut a caktertu si mu, a cawltertu si. Kan i naih ṭung lo i chim sawhsawh khin thlacam a dong bal lo i Pathian zong a cawlcanghnak kut a ṭhawng lo kho men. Naihte kan umnak le amah he kan i hawikomhnak tu ah khin Pathian kut cak hi a rak ṭhawng deuhmi si. Eh, tha kan cam kan duh fak tuk tawn cu teh. Zeitluk in dah kan duh fak ti ahcun hlanlio kan pu kan pa chan ah in thla an rak cam tawnmi cu Bawipa kum voi lai hrawng khin mu lo an vun tuahmi lo pi cam vun cuanh voi hna hung par i fo hna an tu fang hna Bawipa thlai khan thlah min hun kheuhter hna dawh taktak lo chung an hung kheu cang i cucu ke an fo he zei he an um cang. Sihmanhsehlaw hrawktu an um rih tikah hin Bawipa zu le zawng le hrawk khotu vialte an rat tikah an hmur hi ṭem ko hna, an hmur ṭem ko hna tiah thla an rak cam cu. Ka ruah i ma cu thlacam cu luan tuk deuh lo maw ka ti. Ngal za an hmur ṭem chenh cu ti zawng zong ṭem kanmah lo ruang i mi kanmah lo him ruang i mi hmur va ṭem fial cu Pathian a zuam hnga a va ṭem duh taktak hnga maw maw? Catluk duhfah in thla a cammi kan si. Cun Reverend Bual Sang ka van uar tukmi Zokhua peng Cingkhua khi te kan pa pakhat tu peng sen la cang. A thlacam kha ma cu vialte cu van thlen dih ka tu kan i Zokhua peng khi lo thlacam te kan nei tawn. Lo thlawh lio ah khan tu an vun thlo ṭhan i thlacam caan ser ṭhan hau men lai ka ti. Lo thlawh i thlacam kal cu nuam taktak lo bak ah khin changreu an rak reu cio na ar rak thatmi zong an um tikah kan i ṭhial hna cu mu. I Reverend Bual Sang nih mah bantuk lio caan i thla rak cammi cu Bawipa hi lo chung i na kan pek cangmi thairawl vialte an him khawh nakhnga a hrawk khotu zu le zawng saram vialte hna hi lamdang tein kalter ko hna. Lo chung luhter lo in te lamdang an anmah le an rawl cio te kawlter ko hna ti. Mah cucu thlacam cu a dam tuk, dam tuk. Ngal zong ramlak ah a vak phun an si, va vak ve ko hna seh ti, an hmur tem hna hlah seh. Zawng zong anmah lam va vak ve ko hna seh. A zeidah hmur tem tiang cu kan fial. Cucu duhfah hakkauh kan thlacam ah kan ruah theng lomi kan duh lawlawmi maw kan duhfahnak kan chim caan hi a tam tuk tawn. I cu bantuk te hna kha Bawipa sin i kan thilrit kan hei ṭhum i thla kan cam tikah hin a herhmi cu kan harnak lawngpi si hlah seh. A luan cia i kan tuarmi lakah a thluachuah tam tuk pei um cu mu. A rel cawk lo thluachuah, damnak thluachuah, na innchung khi vai rel hmanh, ana khuasaknak ngaihchiah khi khoika an rat ti hmanh na thei lo men le rel cawk lo, rel cawk lo. Hi vialte khi dah chim awk kan nei lo mu. Bawipa sin ah chim awk tam. Ka har tuk ee, kan tuarmi fak tuk hi tlengluan a kan titer ti zai zumnak nakin Bawipa hi tuk harnak lakah hi vialte in kan nunnak a thuam lawmhnak chim tu kha a rak herh. Cu bantuk kan i lawmhnak tu nih khan. Bawipa a kut kha a ngamter i nizan kan ti bantukin kan thlacamnak nih khan Pathian kha zeiti kha a hnakhaw ah a hei lawmhter i a thinlung kha a hnemter. Cucu nihin ah hin a vun biapi ngai thlacam hi a zei kan ton poah ah kan lungre theih caan ah cam ding, harnak chung kan um cam ding, lam kan hngalh lo tikah cam ding. Cucu Pathian sinin lam kan hmuhnak ding ca cu rak si. Hi kha siseh law biahalnak ah maw kan kal lai, a donghnak te dah ka van ser lai. Ei ni lam ni pahra tiang kha si ko mei. Se biahalnak van tenh ta rih usih. Ah. 38. Ah. Oh, eh, eh. 38 mah kha nun i hrawmnak le i zohkhenhnak lei ah um lai si te 30. Oh, eh. Si nun hrawmnak a si ko rua si lo. Vailamtah nun i dawtnak in nun kan i hrawmnak kha si ko takin mah kha te keimah chim awk ah ka ṭial bia si mu a hung lang i mei si ko tahchunhnak an chimmi Humlia tlang cu sangmi si mu horhal lak a kalmi a si tang sang mi hin a kaimi hna minung pathum an rak kai bal an ti. Mah cu an kai lio ahcun an hung kai i horha cu an ti tuk cang tik hna an hawipa pakhat kal kho ti lo an ti. Kal kho ti lo i bawh bak in bok cang. Kha tikah khan minung pahnih nih an an tang rih mu a ṭhawngmi. A hawipa pakhat nih kan fim lai, kan i kalpi lai, kan karceh lai, kan hruai lai, kan kalpi hna lai tiah a ti nain hawipa nih mi hi kan tlangtlang cu kan hnu tuk cang lai si, hi tluk a kikmi ah, hi tluk a harmi lamthluan ah zeitindah ra ko, kal ko sih, mah cu tin si lawlaw cang ko seh, khi kan rau tuk lai tiah ti an ti mu. Kan i tlangtlak ka ram pe hi rar nih a kan tlaih le kan thi dih ko lai cu tiah ti ve. Sinain ah na duh le va kal ko, kei cu hi ka vun tlangtlak ko lai hi ti a thih zong thi ve rih lomi le dah vun tlangtlak lai tiah ai hruai in ti cu ku i pompah bui te a puak. Pompah bu in puak ti cu um bal lo ti. Keng ai chuan in puak. A puak i maka a rak kiak tukmi kha an pusa ai tong an ti pusa. Pusa te kai tong i a thin te kha tor thluahmah, thi hung sa thluahmah i hung ṭhawng te. Hung ṭhawng tikah minung pahnih an si hnu cu an pusa an i lumh ciammam i an khuasih zong an thei ti lo deuh in an pahnih cu an i bawm cang i run tein kal. An va kal pah hmai ah khan zei a hawipa zei a rak rel lomi pa lamthlang ah rak ril ko an ti. Ruak hai mu. Kha kha ka chim duhmi si mi i zuan hnawh le i fim hlawm zeitluk in dah ṭhawnnak a rak ngei i kan nunnak zongah bawmtu a ngeih ti kha. I Japan ram ah hin ka bia han sau lawlaw seh ti. Japan ram ah hin hi bantuk inn kum hra hnu an ṭheh an ti. Mah cu an ṭhehmi ahcun an vun phokmi thing ah khin inghmyawng te kha inghmyawng cu zei cu Laitlang an tam tuk ha Laiholh ke cu ka van thei tuk lo ma kha hi a vakmi te kha si ko maw inghmyawng te mah kha te kha thir nih a rak khenh tikah hin thir in kum hra hnu bak ah khin ma cu Myawng te cu a rak nung ko in ti. An zoh khuaruahhar tuk zeitindah kum hra kum hra tiang thir nih khenhmi zeitindah a nun khawh an ti. E tlawmpal te an zoh lio ah khin rawl tete ai kenmi myawng kha an ra an ti cu rak pek ah khin kum hra chung bak kha an rak duh lengmang i an nuntermi a si. Mah cu catialtu nih zeitin a ti ti cu dawtnak le i siaherhnak umnak ahcun nunnak zong a um ee. Nunnak kan timi hi i dawtnak ruangah a si. I tlangtlaknak ruangah a si. Kan fanu kan fapa hna hmanh hi dawtnak hi an vuai lo ahcun an nung kho lo an ti cu. Testnak an rak tuah ngakchia thong hnih an ti ma an erh hna i nu le pa he an ṭhen hna. Nu le pa dawtnak kong zong zeihmanh an chimter lo. Dawtnak cu an hlam tuk cang tikah khin an zaw an der, cheukhat cu an thi an ti. Dawtnak nih hin, i zuanhnawhnak nih hin nunnak hi umter cu mu. Mah kha ka ṭial duhmi te cu si. Tuanbia si tuanbia. Si kai kai lo. Eh. Hagar le fapa Ishmael kha fa upa si ro zong kha let hnih pek ding ti kha na kan chimh. Sihmanhsehlaw ro pek nemmam chim lo ṭhawl khan tong. I ṭhawl an tong i atu lio kan vawleipi he kan van zoh tikah Israel le Palestine Hamas pawl hi an i ṭhua cuahmah le an hei kan chimnak ah Ismael hrinthlak le Isak hrinthlak kha Ismael vei kha an lungtlin lo caah nihin ni tiang an i ngiar ti kha chim tawn kan hei theih. Hi Baibal tuanbia khakha a si maw? Ismael hrinthlak cu an si hnga maw? Asiloah atu an i dohnak hi a fak ngai va si kaw a thong a sang in an thi tlak rawh in vialte ngakchia nu le nau tam tuk an thi. Harnak phen ah lawmhnak an hin ni tiang a um cun a um ṭung ne lo a kum thong in a kal cang ṭung te zeitindah timi kha kha Baibal tuanbia te zong kha si dawh a si maw? Sia harnak phen ah Ismael in zeihmanh a hmuh ṭung hnga lo timi te khi. Si ngai te. Si tuanbia taktak an si tikah tuanbia dot tete kherhlai hi cu a vun har ngai lai i tun a chimmi ka cam ko. I Ishmael hrinsor cu Arab tu Muslim phuai cu an vun si ti. Cun Israel Isak hrinsor cu Sarah he an hrinmi Isak hrinsor cu zeidah vun kal ti ahcun Israel tiah min vun thlen si Israel ai thawknak si Israel chungin Jesuh Khrih le zeidah an i ṭhen ti cun Judaism kha an vun i ṭhen cu mu. E suai suai awk cu a um lo si ti. Hika lei hin Ishmael um Abraham le Hagar nih an hrinmi. Hika lei hin Sarah le Abraham nih an hrinmi Isak a um. An line tete family tree khi vun suai ahcun hi annih line kha Arab miphun a vun kalnak zeidah a vun i tuah ti ahcun annih kha Islam biaknak a vun kal ti Muslim kan ti lengmang mi kha Muhammad in tiin a vung kal. I nihin tiang cu cu an um i biaknak tiang a chuak ve mi hi thlua a chuak ve ko lo maw ti hei ruah khawh cu a si kho ve ti biaknak nganpi dawkaw a chuah ve cu Muslim cu vawlei cung khat thup a um ve mi si amah miphun chungin hrinsor tampi ka pek lai a timi khi atu Muslim an biaknak hi vawlei ah a karh ngaingai mi an si. Ziah thluachuah hmu ko tung ti khawh si ve cu. Lo mei? I harnak tu hi cu tu an ram cia lila ah khan an duh ning in an bawm ko lo. Israel zong nih hei chuh chommi tiang kha a va si tikah khan an tuanbia cu nganfahnak an cun a um lengmang ko. Donghnak lei tu cu atu kan ti bang vawlei nunnak ahhin ai thleng lo kho men ko tu kanmah cio hmanh hi kan tonmi harnak hi vawlei kan nun chung ai thleng lo kho men ko. Thluachuahpi zong hi ra manh lo kho men ko. Ra lo kho cu siloma sinain bia a kan kamhmi hi zei nizan a kan cawnmi kha vawlei ca tiang lawng si maw ti kha si. Vawlei ca tiang lawng si maw? Si lo, kan cuanhmi cu khi ra laimi zungzal ṭahnak um ti lonak, mitthli tlak um ti lonak, harnak um ti lonak hmun tiang khi dakaw bia a kan kamhmi cu kan si cu. Vawlei ah tling hlah hmanh seh, zultu zong pen rak tlin lo cu. A ngaingai cun an kaltak dih an zulh i an thih cu mi kut lila an pe si ko cu mu. A ngaingai cu mah chung khan thluachuah tampi hmuh i mi hmanh nih tok ngam ti ding kha si lo nain an thi ṭhiamṭhiam. Sinain an rak i ruahmi cu ṭahnak um ti lonak, tuarnak um ti lonak ram nuam kha cuanmi lawngte kan si. Ishmael hrinthlak zong hi an cuanhmi pakhat khat cu um ko lai eh. Vanram an cuanh le cuanh lo cu kan va thei tuk ve lo nain man nih Muslim pawl kha an nih an i cuanhnak ah khan hin um an ti si lo ma kha vancung khua cu an suai ṭha tuk an ti kha ral tuk i minung zumhnak ruang mi na thah si cun zei an ti kha hung kai tikah nungak dawhdawh pasarih nan rak an don hna lai ti hrawng tiang vanram i tuk in sunglawi tukmi an i cawnpiak ve mi si. Vawlei ah harnak a tlin a um lo hmanh ah vancung tal cu an co ve te ko lai i an vancung balte cu kan i lo te ko ma thei lah. Kan i tong kho te le tong kho te hlah mu. E ka chim duhmi cu a vun kheng ma kheng lo dik na chimmi a hmaan ko. Thluachuah an co ma co lo ti balte ahcun thluachuah kan tah ning ah khin biaknak nganpi le miphun nganpi tiang an kal cu ya a za tuk lo ma kha tluk nuhmei ramlak a vakmi hna ramlak ah thi ding ko mi Bawipa nih a char ṭhan ve i hi tluk nganpi a ser cu thluachuah ah hei rel piak awk ṭha ve ko lo va ti ke ka thinlung ah a um. E kha. Tuzing na kan cawn. Mizeng pa kha minung pali nih an zawt i Jesuh sinah an rat i lam ah pei Ah. Mah kha mizeng pa kha 30 le kum 8 a zengmi te kha na van ti tikah khan Keimah ka hei tlung fian lo nak te kha Bible ca Mark pahnihnak khan Mark pahnihnak ah Capernaum khua ah Jesuh um lio ah Jesuh cu damnak ngei si ti an theih tikah Si si si. Mah cu 38 a zengmi kha Saida Ah si. A itmi kha an i khat. Ah e e si se. Se kai lawm kai lawm. Keimah hi ka bia kha kai namchan tuk i ai peh rua tim kha. I peh lang ka chim sual rua. Ai peh mi si lo na vun ka hal mi te cu ti. Ai dang mi te an si ko ti kha nang nan rak hmuh ning te kha si. Mizeng pa an phorh mi kha cu mah zen te zengmi mu. Sinain 38 kha a zengmi tiah Bible ca um lo. A zen si a zawtnak ai tial lo ma kha. A ruahnak ah 38 tiang tiang cawl ti lo kha cu a zeng ko lai ti hei ruah bia ka si mu. A zengmi si ṭheo lai ti hei ruah bia ka si. 80 le kum 38 leng luang peitu ngeih lonak lunglennak kong te kha ka hun chimmi ka si ko. Ani kha cu Bethsaida tibual cawlcangh hngakmi ani kha cu Jesuh cawnpiak inn chung i an run thlakmi kha dangte si ko. Ka nam tik ka khin ka bia kha ai pe lakin a van um si lai. Si kha a um ti lo hoi hna cun ka siherh kha ka van chim ta ve ko te lai cu. A din lo rumro in kan i tuah ve hna i hmai cu khah cu si lo ngai i nain te dinak te cu si ko lai. Nizan kha cu ka dir tuk i kei zong ka lar dih ve ko ta. Nin cu kai chok pah i. Kha cu si ahcun Harkar kha kan chim cang, Job kan chim cang te. Harnak chung i ṭhawnnak a ngeimi hna kan i zohchun awk kha kan chim cang hna i nihin teinak taktak kan hmuh khawh ve nakhnga vailam nun kha kan vun lonhtakmi kha si. Samuel, Reverend Dr. Samuel Ngun Ling nih thil pathum a chimmi kha kan vun lonhtakmi kha si. E mah lak te ah khan pakhat te ka duh ngaimi cu Israel mi hna Bawipa nih a hruainak hna kong kha kan hmuh lai. Kum 40 bak a hruai hna si lo mei? Kum mikhi khi an khual lam kha ni thum hrawng maw zei an ti dah kal awk te phun te khi si ko an ti kha ni zeizat kal an ti kha Mah cu chim lo si ko seh a naih te rua. Tu hi kan gospel team vei ah vei ah an phan Carson gospel team kha ruan an phan i mu. Ruan an va phan i ruan le rudeu kar khan lam a rawk. Zeitin hmanh kal khawh ding si lo. Ruan le rudeu cu ti ai tong cang ding si meng nga ruk te khi si mu. Kan EM secretary nih zeitin hmanh in kal khawh ding si ti lo zeitin kan tuah lai ti tu kha a rak ka hal. Zeitin tuah awk kan thiam lo. Kan rak tlung lai Hakha ti khin kan kal lai ti si. Meng meng zeizat na si re ru lai ti. Hi ka meng nga hlat ding kha ti bak hin hi kal hau hi. E zeitin dah an van i tawlrel lai cu ka thei lo mu. Pathian nih khua kan kan pi seh law. karlak te kha piat an ti. Ai tong dengmang mipi kha hihin meng tam taktak meng za nawn kal hau dirhmun kan phan. I Israel mi hna Bawipa nih a hruainak hna khan nazi pakhat ah meng thum te lawng in a hruai hna, minung sining tein a kalpi hna a timi kha hika hin ka van ṭial chihmi kha si. I zei ruang ah dah a taw duhsah tein an kal ti cun minung sining cu hi ai daw ding, ai hria ding, ai zohkhenh ding kan si caah duhsah tein a kal. Dawtnak ai tel caah duhsah tein a kal. Nihin ah hin dawtnak ai tel lomi technology chan maw hi mah zawn lawng i ruah i tlik rumro ai timmi vawlei a ran tuk bantukin te a tli kho popoh tlik zokzok nak chan ah hin kan um tikah Khrihfa nun hi kan i tlaih khawh lo cun tlik zokzok kha si ko la rang taktak in Pathian zong lonh khawh a si mu. Pathian zong lonh khawh a si. Sinain Pathian nih cun minung kan sining te hin zeitluk rang in a kal khomi Pathian a si zongah meng thum tein kan sinah a kan kalpinak kha vei in meng sawm meng zali chung eh kum zali chung Israel mi hna a hruainak te khin a vun kan cawnpiakmi si. Zeitluk rau hmanh sehlaw an phanat a tet maw ti cun tet hoi lo. An hlawk bak ti. An thil zong tet lo khoi ka dah an va zalh lengmang hnga ṭeh lo hrimhrim cu dah a si. Cawi tawn hna hnga ma zeitin dah si hnga. Kum 400 cu van tuak ko ai kum 40 cu van tuak ko. Kum hnih ah thil cu kan thlen hrok cio dih cang lai cu ti. Tuchan hoi na cu voikhat nan i hruk nan hlonh ve ko kha. Phanat thoi hna cu rel cawk lo rel a ngeimi kha cu vialte harnak zeitluk in sau ko hmanh seh kan nunnak hi dawtnak tein a kan umpi a kan tum hnawh i zeitluk a rangmi pa a si zong a kan tum hnawh i kan nun cu a kan hrawm tliktak a kan tim lo kan sin bak ah rian a ṭuanmi Pathian a sinak le a kan khawmh-ornak kong hi kan thazaang taktak ah vun chiah ka duh ngai te mu. Kan sin te a kal peng lai. Kan sin te um peng lai. Cu si lo in hin kan chan bang tlik rumro ai zuammi pawng le kam zong a roh theng lomi i siaherhnak thinlung zong a ngei theng lomi keimah ka kal poh cun kal thluahmah ve ko lang tiah timi tuchan kan fa kan nau hrimhrim hi cu kan thin a rang tuk cang te. Rang chin lengmang cu kanmah nakin kan fale an rang deuh, kan tu le an rang deuh rih lai. Zeicah kan hmanmi cu pe rang tuk cu suma rang tuk pei kan hman cu. Kan duhmi poh an ra, kan duhmi poh kan kan halmi poh cu a ra ko cu. Phone ah.